Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Dia un dia, nos ta contento cu Dios a brinda nos un dia mas di bida cu salud. Nos ta para ketu riba e hendenan cu pa un of otro motibu, sea ta pa enfermedad of pa covid, ta perde nan sernan keri. Nos ta desea nan forsa, Dios duna nan e Spiritu Santo di manera cu nan por deal Un pèrdida ku ni maske kiko nos hasi nunka nos por konformá nos mes ku e echo ku un ser keri di nos ta bai laga nos. I tambe esnan ku ta kebranto di salud ku ta wardando chèns pa drenta CMC, pasobra wòki tur kos ta basá e rondó di koho, koho, no, rondó di covid, sorry, ora ku e ta den mi boka. Pero nos ta spera ku pronto nan lo por haña a lo ménos alivio via di nan spesialistanan i ojalá tambe pronto rekuperashon. Kòrda ku nos tin di ban traha así riba nos salushon. Ta nifiká ora nos rekuperá nos tin di traha kon nos ta mantené un lifestyle kaminda nos no ta muchu gordo, ku nos no ta demasiado pendiente di suku i tambe ku nos tin e pas i trankilidat mental. E cosa mental. Anto, papiando di esaki, awor un dia, sinku di mei, riba un dia asina kinan, ocho aña pasá, a mata Helmi Magno Wiels, persona ku nos ta rekordá, persona ku nos a konosé. Na Hulanda el a hasi un kantidat di aktividat. Nos a pensa komo parlamentario ta sumamente importante pa e bishitá ku regularidat e i tambe Parlamento di Kòrsou. Esnan ku pa ekis rason hopi bia pasobra Kòrsou no por a brinda nan tur e kosnan ku Kòrsou Lo ta tin di brinda nan debí na e sirkunstanshanan ku ta tei. Ku awor akinan meskos tin un kantidat di 150 mion di einan. Anto ta un di e personanan ku ami a entrevistá hopi. Universo duna nos e chèns ku un par di mi koleganan ta bèk ku mi, Venus Pikeur ta un di nan. Anto ta un di e poko hendenan ku por a lanta un kantidat di hende, masa di hende, move nan. Si bo wak e fila di hendenan akinan, nan ta un fila grandi. Anto si bo lesa e bòrchinan, kòntròl, kòntròl i mas kòntròl. Laga nan ladra bai. Tin mas kinan ku ta bisa marcha antikorupshon i pro reskate di nos patrimonio. Hamas par por bini bek, ta bini bek. Biba gobièrnu, MFK, PS, man, e lo ta huntu ku man. Kiebra di monopolio, basta ku toko den toko. E ta temanan ku el a trata, nos ta rekord'é awe. Anto awe nos tin un guest special, nos tin Eugène Cleopa, mi gusta papia ku hendenan ku tambe a laga track record ora nan tabata presidente suplente di parlamento, ku nan a laga un track record record ku a mustra kon kosnan si por funshoná. Anto nos tin un par di pregunta pa e wak si e por kompartí ku nos su eksperiencia kon denter di e sistema aktual kosnan por funshoná mihó òf kiko ta e kosnan ku e ta pensa ku mester bini di manera ku no funshoná. Pero komo mi ke duna e programa awe un tinto di ku hopi hende tin hopi tempu liber, nan ta den lockdown. Ata e punto ta ki bo ta hasi ku e lockdown? Tur hende manda pa mi un TikTok di un kantante deskonosí, mi no konosé, sumamente interesante, ta kòrtiku, mi a puru moda di re-edit e, mi ta kompartié ku bosnan, djei nos tin Eugene Cleopa. Riba bachata mi ta dale. Ay, Chabelita, Chabelita, stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. M'a bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. M'a bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Chabelita, Chabelita, stop di yora. E raton ta sibu nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no a pochi suku nunka mas. Chabelita, Chabelita, stop di yora. E raton ta sibu nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no a pochi suku nunka mas. Ay, Chabelita, Chabelita, stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ay, Chabelita, Chabelita, stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. M'a bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Chabelita, Chabelita, stop di yora. E raton ta sibu nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no a pochi suku nunka mas. Ay, Chabelita, Chabelita, stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. M'a bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba. Chabelita stop di yora, era tonta si bu nada mas. El a sali solamente pa. Un artista deskonosí, ama un pida chikitu di dje, ma ma Lupe, pasobra Chabelita ta un kantika ku nos tur ta ante puntra Eugène. Eugène, bon dia. Bon dia, Tico, kon ta bai? Kon ta ku bo? Abo ta sa e kantika aki tambe, tòg? Ma ta klaro, no? Ai mi inta, ai mi inta ora Mayele, Mayele ta Mayele, ma apresiá masha hopi mes ku m'a risibié di e esun ku a mand'é pa mi, pero esei a kondusí mi den un kòmbersashon ku mi ta tin awe meinta ku direktor di Selikor, señor Wesley Kook. Anto mi a bisa, Wesley, bo ta kòrda tempu di nos tempu na skol, kon nos tabata ka, nos mester a lesa e buki di basbòl, nos mester a lesa e buki, nos mester a papia riba keme Maria ku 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 e keme e Facebook exactamente ku nos mester a papia keme nos a hari un tiki i bai bek den pasado ku ta similar similar na e programa Bande Profundo. Nos a papia un tiki riba di pasado ku señor Kook. E tabata hopi agradabel i na momento ku mi a skucha e muzik aki el a trese nostalgianan di den pasado. Chabelita ta un un piesa ku ta identifiká nos, en todo kaso komo yunan di Kòrsou, ku tabata un di e promé zonidonan di músika komo hóben nos a skucha den pasado. Korekto, sí. Anto, ki ora ku bai laman, ki ora ku reuní, ki ora ku kòmbersá, tin kantamentu Chabelita ta den. Exactamente. Pero nan tabata usele pa cos bon plus cos malo, no? Den sentido ku ora Mucho no mas que ora. Exactamente, ku mas que ora. E mente ta, a misa ingrediente na hopi valor, di valor, di importancia, di nos, a misa nos fundamento como como ciudadano, como hende, e valornan ku a of pilanan di kua nos a construi nos biba i biba di nos famia riba dje. Sí. No, i ami ta kere kuminsá e programa, aunke nos sa sinku di mei. Sinku di mei, nos a pèrdè un parlamentario. Kiko, kiko esei ta trese serka bo promé ku nos kuminsá? Bon, laga mi pone asina aki. Pa mi tambe e momentu ei di e suseso lamentable ocho aña pasá tabata un momentunan sumamente horibel, horibel. So mi ta kòrda ta manera ta awe mi tabata sintá den stul na kas i mi tabata pendiente pa mi bai un bishita serka un primu di mi na Bokisami, anto señor Jimmy. Anto net momento mi tabata prepará, mai un yamada di un hende ta bisa mi unda mi ta. Mi bisa mi ta na kas. El bisa mi no sali kas pasobra aparentemente nan a mata un kolega di nos ku ta señor Wills. Mi di ku e ta fake hom. Bo ta papia ku e fake? Mi no, no fake. Keda kas pasobra aparentemente nan ta bezig ku mas politiko. Anto esei si a spanta mi ta kiko ta tumando lugá presisamente. Anto despues maya e video, grabashon di e video di dos hóbennan ku nan a graba ku hasi mi kabes bira asina grandi ku e momento bo no tabata sa ta ki ta pasando. Lòs ku ami ku e defuntu tabata tin nos puntonan di bista polítikamente diferensiá pa ku otro, pero ta tin momentonan hopi doloroso entre ami ku ne pa loke ta toka diskushonnan ku tabata tin, pero nos a sa di respetá otro sí, den sentido ku nos no no a yega ni pensa nunka ku mester a yega asina leu pa kita bida di un hende. Mi sa, señor Wiels, mi ta kòrda mi primu Angelo, ku ta semper nos ta huntu, a bin un reunion bia di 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 parlamento, di Conseho Insular, anto el a bai sinta riba, pasobra semper tabatin diskushon entre ami ku defuntu. Anto despues di e reunion, señor Willis a habri su su Yaris, mi ta kòrda e tempu ei, el a saka un bòter di koi bebe, un bon marka di whisky, ku dos glas, pa ami kuné dal ora e reunion a kaba. Anto mi primo a bisa mi, pero kon boso ta diskutí tantu, tanta pleita, papia malu di otro asina, anto Tòg, di kuné, pa mi tambe tabata un sorpresa di e manera ku e kos a bai awe, pasobra ami ku Wils tabata tin hopi problema diferensiá di otro, asta tin momentonan ku hopi ferfelu pa ami i mi famia despues ku mi a kiba gobièrnu, pero Wils ta parti di nos famia. Manera bo sa mi ta bini di banda bou i mi tata i Wilson su famianan, su tatanan ta famia hopi di aserka, di kua na momento di su fayesimentu asta Nomber di mi di mi tantanan tabata wòrdu menshoná den e e e e anuncio di fayecimiento. Ke men di tabata un situashon pa nos komo hende, komo polítiko ku nunka nos no a pensa ku mester a yega einan. ku un polítiko, pero nos mester a siña algu for di esei, pasobra mi mira den un medio mi ainda a skibi ku awe hopi hende ta kòrda señor Wiels, pero tin hopi hende ku su mente i nan kurason i nan konsenshi ta remordé pasobra te awe Tico mi ta konvensí ku te ainda no a logra solushoná e problema e e asesinato aki pasobra esaki no tabata un asesinato mará na solamente un hende pero e tabata mará na mas ku un hende anto mi ta spera un dia e klaridat lo mester bini sí pa esnan ku mester di haña trankilidat mental di loke a pasa aki hañ'ele pasobra tanten ku bo no solushoná e problema ei e kaso ta tras di lomba bèrdat pero mi no ta kere mi ta konvensí ku tin mas hende su mannan manchá pa ku e situashon aki i na di dos lugá mi ta haña hopi yamer ku parlamento a sinta te bai i dos parlamento so mi ta kòrda na esun di 2012 mi ariba di kua mi ta partisipá na dje i awor ke atrobe di 2017 te ku awor ki 2021 nunka ainda parlamento no a hiba un debate denter di e instituto polítiko di kua elektoralmente ta via di parlamento ta skohe un parlamentario, nunka no a hiba un debate riba e suseso lamentable aki. Ami a purba di kondig esaki un par di bia, dos okashon a bisa mi no a laga e proseso hurídiko hudisial tuma lugá pa e aspekto polítiko di parlamento no influenshá, pero ami no tabata konvensí ku esei lo mester a bisa influenshá, pa motibu aki ta trata un diskushon polítiko profundo pa bo por pone dede i aksento riba esnan ku polítikamente bo ta kere ku tabata responsabel pa fayesimiento di señor Wiels. Sí, anto nan mi yama Angelica tambe un momento. Angelica, bon dia. Un felis meinta. Eugène, konta ku bo. Angelica, Kontentu mira bo. Un placer di mi tambe. Mi ta ei sí, mi ta ei. Ke tu bai? Tu kos ta bon? Nos ta hasi nos best. Bo mesa, nos ta den e e e ámbito di kas di fam di kas ku ta e kos di mas importante di kada kas di famia, kaminda bo hendenan di tur dia ta huntu ku bo. Naturalmente komo polítiko den un proseso di ya di retirá for di òf retirá, di konkluí e trabou parlamentario, bo ta dediká hopi mas tantu tempu na famia, hopi kos ku kia tin bia hende no ta kere ku komo polítiko bo ta tata, bo ta ruman, bo ta primu, bo ta tio, tur e kosnan ku ta pasa den kas di tur famia ta pasa den nos kas tambe, ta pasa den kas di mi famia tambe. Ke mende bo mester dediká e tempu ku esei, awor aki hopi hende sa ku mi ta hopi okupá ku mi mama. Esei mi ta puntra bo kon ta ku bo mama. Ku ta, laga mi bisa, mi ta hopi agradesido pa e e avanse den salud di mi mama den momentonan aki. Nos ta sumamente contento. Actualmente nos tin mantelzorg casi tur dia, di cua nos ta dedica hopi tempo na esun cu a haci e invento bunita ey di trece nos riba e mundo aki. Bo sa ora cu mi ta scuchando bosan papia riba difunto Helmin Magno Wiels, e ta El a toka tur hende i te awe el a laga un impreshon grandi riba hopi di nos. Anto bo ta puntra pakiko? Pasobra e dia ei Kòrsou a para ketu, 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 ketu i e dianan ku a sigui pa su tur e investigashonnan anto pa su sepulkro, un kos ami no ta lubidá nunka mas i mi ta keda bis'é, Nunka m'a mira e stadion ei ku 8000 hende den dje. I kon nan tabata grita kada tantu ratu, Onwichi bo t'ei? Tabata bati un bèl. E tabata un kos masha impreshonante pa mi. Ami ku kamarógrafo mi kier sa ta Sharlon Brion tabata riba vèlt, anto hopi hende tabata konmoví, hopi hende tabata yená, yená ku emoshonnan ku bo no por a splika, nan tristesa, kon nan tabata brasa otro, anto ta tin un union masha bunita i nan Minister Ronald Plasterk ta ta kinanan ku mas un delegashon masha grandi di hende di seguridat. Dikon mi ta kòrda ku bo ta riba vèlt di ta graba? Bo mic ta será, Tico. Sí. Ami a sigui. Helmin ku hopi grabashon na Hulanda, anto ami a tuma un desishon, mi ta para pafó, mi no kier a mira Helmin den kai moto, entonces mi no a bai den stadion, p'esei mi no a bai den stadion. Bo, ami ta kere tin un aspekto hopi importante pa nos para ketu na dje, so ami no tabata amigu di Wiels, nos no tabata amigu, pero na momento ku Partido Pais a gana elekshon, mi sa si boso ta kòrda, mi a kaba di kibra gobièrnu un par di tempu promé. Anto Wiels su partido a sali e partido di mas grandi di kua mester a forma un koalishon nobo. Anto e echo ku mi ta parti di e frakshon di Partido Pais tabata tin informashonnan periodístiko ku tabata bisa ku lo bira difísil pa yega na un koalishon ku Partido Pais en bista ku Cleopa ta parti integral di e frakshon ei, di kua pueblo di Kòrsou a duna mi Electoralmente masha hopi voto den eleccion ey. Anto den e reunion cu tabata tin na centro di ciegunan, di cua Partido Pais mester a duna blessing cu ta participa den un coalicion caminda Partido Soberano tabata ta, ami den e sala di centro di ciegunan m'a lanta para un discusion tende. Den politica mi no t'ey pa mi, mi t'ey pa sirbi pueblo. Anto despues di un proseso elektoral ku pueblo a kabi papia di un desishon ku ya a tuma kaba, pueblo a papia i el a duna e partido ei ganá, nos, ami en todo kaso lo no stroba si Partido Pais yega asina leu ku ta ku Partido Soberano mester bay traha, ami lo komportá mi mes komo un parlamentario digno i kumpliendo kada bia di nobo ku e loke mester wòrdu hasí. Lo mi no tolerá niun abusu, lo mi no tolerá niun kalumnia, lo mi hasi e trabou. Anto esei a kondusí na e firma ku Alex Rosario i tambe Mike Franco komo presidente i lider polítiko di Partido Pais e tempu ei a firma e akuerdo polítiko ku a yega na dje. Ke men di bèrdat ora loke a pasa Wiels ku hende a nan bisa a bin matamentu, hende a mata Wiels, no ta bisa e palabra hende a mata Wiels, mesun kos ku ora elekshon kabe pasa ku esun ku gana, si bo pone elekshon e dia ei, tur hende ta sòrg pa vota pa e partido. Pasobra tur hende ta konkluí ku ta e kaminda e mester a bai. Esei a pasa ku Wiels tambe. Na momentu ku no por ta tin diferensia di opinion, ora e fayesimiento a kai, tur hende a uni tras di e e e avalansha di laat bisa di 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 kondena ku komunidat tabata tin pa esnan ku a hinka den nan kabes pa plania i pa likidá un polítiko. Mi ta para di punto Aileen Lohman tambe e anochi ei na Tele Curaçao papiando over di Helmin i e imagennan, e prome imagennan tabata drenta. Mi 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 no por a kere so mi tabata na kas kaba, m'a baha trabou, pero e dia di entiero ei el a dura mi basta pa mi sak'é for mi kabes, anto ainda mi ta bai bek na diferente entrevista ku mi ta tin ku Helmin. Helmin mi konosé for tempu e tabata trahadó sosial na e edifisio na Sero Bonito, den Pietermaai Smal. Anto semper e tabata duna bo konsehonan, ey, bo tin ku bai un dieet, bo tin ku bai hasi peso, etcetera, etcetera. I e tabata mekániko. Anto semper mi ta tin un wacharaka ta kore ku ta na mi doló di kabes, e ta bisa mi trese pa mi, mi ta traha kuné. Mi konosé na porta di dòkter Bram huntu ku su dos yunan chikitu. Mi tabata bai dòkter Bram, e tabata bai ku e dos muchanan, anto e yunan ei tabata hopi pegá na nan tata. E e tipo di kosnan ei mi ta kòrda, pero despues kosnan a kambia, el a bira polítiko, lider polítiko, i mi tabata traha na Z 86 un tempu, e tabata yama Z Zetesda. P'e tur hende den Z ta chapo, nan ta mira kos diferente i e ta tin power den su palabranan, e no tabata bèk pa nada. Anto e tempu ei nos dos a bira manera, mi ta mi ta puntra mi mes, ma mi amigu ta ku mi tabata papia, pero el a kambia kompletamente. Okay, I bon. despues nos ta tin nos debatenan, nos debatenan i nos haña otro atrobe. Soon. Eugène, un punto klave mi ta haña, anto no, e kombersashon mustra kaba ku bosnan den e kantidat di añanan ku bosnan a sirbi pueblo di bida. komo parlamentario polítiko tin diferente kos i eksperiencia einan. Anto awe loke mi no gusta na hasi ku mi, mi ta besi ku bo, mi ta besi brain tapping. Pasobra mi ta haña ku durante di e periodo ku apesar ku e sistema ta manera e ta awor aki ku tantu krítika, durante di abo su tumamentu over di parlamento pa motibu di enfermedat di e presidente, tur hende, enemigu tambe, a rekonosé ku bo a hasi un bon trabou. Esei mi promé pregunta ta esaki, mi a pone tambe. Esei, osea, ningun hende ta ninga te asta ta gaba bo intervenshon komo presidente supremo di parlamento. Den kuadro di e dia aki mi ke hasi bo dos pregunta. Kiko ta base di e éksito? Kiko, kon abo ta mira e éksito einan? I kon abo ta mira ku por o mester reformá parlamento pa e funshoná mihó i ku tur parlamentarionan ta representá nan tur 21 manera areglo di estado ta manda representando e pueblo di Kòrsou? Anto esaki lo yuda nos gana e konfiansa bèk òf e ta difísil pa gana e konfiansa bèk? Tres den un. Bon, laga mi kontestá nan den e sekuensha di kua bo a pone nan. Kiko tabata mi éksito òf kiko a hasi mi diferente for di e otronan ku kisas no tabata ta mesun eksitoso p'e poko tempu kòrtiku ei? E tin tres elemento mi ta kere den dje. Un di e elementonan ta eksperensia, manera di komuniká ku hende i trata tur hende igual. Mi ta kere e tres komponentenan ei tabata e base di kua ami a usa di tal manera pa bo por yega mas serka di esun ku ya kaba ta mira bo komo kontrinkante. Dikon mi ta bisa esei? Ora bo ta presidente di parlamento, bo ta salí for di e grupo di koalishon ku ta sostenedó di gobièrnu bo ta. Outomátikamente ya kaba bo tin un desventaha den direkshon di esnan ku ta den oposishon. Ta nifiká ku bo tin ku krea e base di igualdat, primeramente, igualdat den funshon, igualdat den manera ku bo ta mira e eshu ku ta riba mesa i duna e e hende, e frakshon, e parlamentario e rekonosimiento i e rèspèt nesesario, pero manteniendo sí e punto di salida komo base ta e e e èrmèn ku bo tin komo presidente di parlamento pa bo traha kuné, ku ta bo reglamentu di òrdu. Ke men di bo e mesun reglamentu di òrdu ku bo tin, e miembro di parlamento ku e ta nos ta primas entre pares, de facto e tambe tine. Ke men di e ta bon konsiente kiko tin den e dokumento. Pero si bo dun'é e rèspèt, e rekonosimiento Basá riba loke e responsabilidat ku bo ta karga, mi ta kere esei tabata i ta e éksito ku ami a buk den e periodo ei. Naturalmente nos no tin enemigu, e ta mas bien kontrinkante, anto e kontrinkantenan bo tin ku dil ku nan basá riba e punto di salida ei. Mi sa ku mi ku bo no ta den mes un boto, pero e loke bo a bisa ei bo tin rason. No ta turbia hendenan di koalishon tin rason. den parlamento. Anto bo mester ta asina madurá i asina, laga mi bisa, kontundente pa bo por mustra esun ku ta parti di bo tim ku e ta fout. Pasobra tin ora bo tin e tendensia, arogansia mi ta konsiderá esei, e echo ku mi ta gobièrnu, anto ora ami tin e Laga mi bisa potestad pa hasi i deshasí kisas manera mi ke, pasobra mi tin un grupo di mayoria ku ta sostené mi. Anto ta tur gobièrnu i tur parlamento ku bini lo ta den mes un situashon. Pasobra ami a wòrdu akusá òf parlamento a wòrdu akusá hopi bia di rubber stamp, pero rubber stamp no tin nada ber ku rubber stamp manera e ta poné. Pasobra primeramente ora bo bai forma parti di un koalishon bo ta firma un akuerdo di trayektonan ku mester kana. Ke men di ya kaba e voorspel ta si kaba di kua trayektonan ta bini. Ta kosnan ku bini nan bisa adishonal lo por tin diskushonnan nan bisa letaniko riba dje. E di dos parti ku mester bini kambionan den parlamento si mi ta kere mester bin kambio den parlamento. Parlamento ta un instituto di kua pa bo debatí pa bo diskutí temanan di komunidat, pero parlamento no ta un un instituto pa bo hasi, laga mi usa, mi tin mas ke usa e palabra den e e e e plataforma aki. E nos ta warda hopi palabra, nos ta nos ta usa e palabra mierda ora tin di. E palabra di hasi shisheria. Mi ta kere ku e palabra shisheria ta pas den un instituto manera parlamento. Wak, tur hende por slip. Mi tambe por slip. Pero e no mester bira Manera un amigu di mi den pasado yega bisele, mi ke menshona su nòmber, señor Davelaar, a yega yama òf ekspresá kontenido di un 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 di un speech, di un presentashon di un polítiko, el a denomin'é komo kontenido di un vacuumtruck. Eigenlijk el a bisa bo ta kiko ta yama loke bo a bisa. Na un bon papiamentu nos ta komprondé. Pero mi ta kere pa nos por logra solushoná e problema ei, mester yega si ku presidente di parlamento ta wòrdu eligí riba su kurpa. Mi ta kere e ta duna e funshon ei e balor ku e tin den un sosiedat demokrátiko ku Kòrsou ta den. Manera bo mira e trias polítika ta repartí di kua bo tin e presidente di korte ku ta riba su kurpa, bo tin prome minister ku ta riba su kurpa ku su outoridatnan, pero bo tin ku duna tambe e presidente di parlamento e mesun outoridat, di tal manera ku e ta wòrdu eligí si denter di un proseso elektoral, si, pero na momento ku bo ta bai eligié e mester ta basá riba un elekshon ku e e e e parlamento ta vota pa yega na un un eskoho. No solamente awor aki e ta wòrdu negoshá, manera bo ta mira el den repartishon di karteranan di partidonan polítiko, mi ta kere e mester bira un kos mas bien lag'é liber, anto denter di, o kisas e ta bira mesun kos, pero bo a usa un otro método machu mas demokrátiko ku ta na parlamento a skohe e kandidato ei. Un di e puntonan ku mi ta mi tin mag di puntra bo, Tico ta pone nan e ponenshanan. Character. Mi kaba ku e kuaternan aki. Pasobra mi a pidi bo manda bo bo preguntanan pa mi subié ya Eugène tambe por a wak. Kon abo ta mira e echo ku Raad van State a indiká ku Knops a sali for dje parametronan di statuut ku Eerste Kamer ta konkluí ku e forma ku Knops a deal ku e islanan den Reino a daña e relashon dor di ku e ta ta usa un sistema strategia di eskalashon i no deskalashon i kon bo ta mira e echo ku Tweede Kamer ku tin parlamento nobo ta kondená e kultura di gabinete Rutte di skonde kos pa parlamentarionan i perhudikando 100,000 i piku siudadano anto no ta solushoná e problema ta keda ehekutá te ku nan ta yam'é mafia òf nan ta yam'é diktadura òf demokratura ora e gobièrnu ta tene parlamento preso. Den e kuadro ei mi ke haña bo punto di bista. Bon, primeramente e parti di Knops, e manera ku el a deal ku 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 islanan ku a trese un un a bisa un ambiente no agradabel, e kos aki tin no awor aki, ta hopi aña kaba nos ta bezig ku e defisit demokratiko denter di islanan. Parlamentonan a bini, parlamentonan a bai, ta p'esei mi ta haña hopi straño ku e ekspreshon awor aki di Tweede Kamer komo si fuera ku e ta kos nobo. No, e no ta nobo, e ta e ta un e ta el a derivá, Knops a derivá esaki for di aktitut di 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 parlamento mes, pasobra ta años largo a bini ta expresa e deficit democratico cu tin caminda nos mester a introduci un asina yama un mi ta ni corda e e e e e cos ne momentonan aki cu parlamentonan mester a dicidi riba dje cada bia di nobo e comision di reino tabata keda discuti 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 y nos no tabata yega conclusion. Awor N'e momentonan aki a bini un staatssecretaris Knops ku tin un personalidat militar, un personalidat di guera, un personalidat di bringa. Konsekuentemente ora e sinti ku e tin e pia pa para riba i sosten dor di Tweede Kamer, el a ehekutá e loke el a ehekutá aki. Pasobra tur e desishonnan ku el a tuma, tur e desishonnan ku el a disidí, primeramente el a bai parlamento ku nan. Anto tur e parlamentarionan ku ta sostené e a bai di akuerdo ku e manera, ku e fórmula ku ku señor Knops a a hiba. Awor naturalmente achteraf, achteraf, paso ta masha hopi bia gobièrnunan a bini ta mustra a señor Knops riba e aktitut di e manera ku e tabata deal kuné. Nos tabata tin e tempu asta un rapòrt di di IMF ku ta bisa ku Kòrsou. A ehekutá e prosesonan na un manera korekto, pero e impaktonan di Venezuela, di refineria, e konan ku a pasa ei, tin impakto hopi serio den e sosiedat ku mester duna mas espasio pa nan no a tende niun e konan ei. Ke ben di, si, mi ta kere ku awor aki, ora e kos a bira asina leu, Tweede Kamer a hasi su ekspreshon, asta bin ku un moshon di kua ta pidi pa bai drecha e relashon ei, pero e drecha relashon ei no mester solamente mediante bisa moshonnan di palabra, pero mester basá riba kontenido. Pasobra na e momentonan aki e diskushon ku ta tin entre Kòrsou i gobièrnu hulandes pa ku e situashon di covid aki ku tur pais den mundu ta pasando dor di dje, Hulanda, Reino, a hiba un diskushon ku Italia plus ku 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 Italia ku Spaña riba e situashon pa yudansa a bini ku asta pidi despensa despues ku e manera ku nan a trata Spaña i tambe Italia. Nan a purba i ehutá esaki na Kòrsou usando e métodonan ku nan a usa. Primeramente nan a usa e asuntu di koho pa por a logra e metanan ku pa año kisas nos komo Kòrsou no a logra implementá teniendo kuenta ku hende, pasobra Kòrsou tabata tene kuenta ku e ser humano ku nos tabata biba den un bibá ku no ta awe pa mañan bo por lanta i kòrta e bibá ei den un dia pa otro mester a duna espasio pa bo por yega einan, pero aparentemente Hulanda i representantenan hulandes no ta ta dispuesto di hasié. Ke men di, ban wak awor aki kiko esei lo nifiká pa futuro, mi ta kere sí, mester drecha e relashon, pasobra mi ta kere no por ta asina ku bo ta parti di Reino kaminda na Hulanda tin benefisionan grandi riba kasi tur tereno, anto na Kòrsou òf islanan tin un situashon deplorabel. Ta kere awor aki na Saba ainda nos por tin un garantia ku tin awa di un forma drechi pa nos hendenan biba, anto Hulanda ta pone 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 masha hopi traba pa por haña un sistema demokratiko na e islanan, pero e kosnan básiko, profundo ku e pais ta mester no ta wòrdu konkretisá di un forma korekto. E di tres punto ku bo a duna mi a pèrdè. Sí, nan pone, nan pone. Parti te final abou. Sí, esun ta. No, e último. Sorry, sorry, sorry. Esaki, esaki. No, no, no. Sí. E di tres is. E loyalidat, nos mester gana konfiansa. Sí, mi ta kere ku ta importante pa gana konfiansa bèk. Ta dependé primeramente kon e parlamento nobo, e presidente lo bai funshoná. Awor aki ta biniendo un hende nobo nobo den e funshon aki, pero hende muhé tin un karakterístika sumamente briyante. Si nan usa el bon, mi ta kere ku e señora aki lo tin éksito sigur. Si, mas siempre pregunta den nan pasobra mi ta gosa kon bo ta hinke den konteksto. P'esei mi pregunta no ta basá solamente riba Kòrsou, pasobra mi ta haña tin un kantidat di kos ku ta pasa den Reino, Prome Kamer ku nos mester sali mesora foral di esnan ku ta polítiko bisa ey wak dami rato bo a papia di bo a daña relashon awor bo ta primi den Eerste Kamer pa yega na un konferensha di mesa rondó di den Reino wak dami rato bo ta papiando di deskalashon bo ta bisando bo a keur goed si pasobra bo ke bisa Knops tur tur ku el a faya pero bo ke mira un otro kos pasobra e pobresa ta e lokual ta hasi doló. I e pobresa no ta bai di su mes si bo bai kòrta den e hendenan. Ta p'esei mas si bo e preguntanan. Anto mi otro pregunta ta esaki. Kon abo ta, no, si no, si. No, no ta pasa ora te kaba, si. Te kaba, si. Si. Mi tin un pregunta ku mi ke hasi na bo. Anto e ta e lo siguiente. Mi lo mi bai bèk riba e parti di gobièrnu di Reino. Un di e kosnan ku abo a bringa fuerte den parlamento durante di e ku bo tabata na timon ta kuantu character assassination tin. Anto den tur parlamento tin tin kangamento saya, tin hopi kos i ta stroba henter e proseso di loke ta importante esta pa reunionnan ta tin kontinuidat i bo mester ta di heru ora bo haña bo den e posishonnan ei. Ta algu ku bo ku bo a traha riba dje di bo mes, anto ei ta proba ku bo ta lider òf bo no ta. Bon, laga laga mi Esei ta promé e promé pregunta. Laga mi pone así, komo polítiko e promé kos ku mi a siña di mi legendario Don Martina pa bo ta fuerte. Pa bo tin un karakter fuerte i pa bo por deal ku tur kos. Ami a wòrdu ataká, humiyá di un forma na e nivel di mas baho. di implementashon di vengansa i rabia polítiko. A mishi ku mi fundeshi di famia. Awo mi por hasi dos kos, mi por a kai, skonde, bai, òf enfrentá e kos i sigui. Anto ami a hasi esei, pasobra mi ta kere mi ta sirbidó di pueblo. Tur hende tin nan kosnan bon i tur hende tin kosnan malu den bida. So si bo ta bon, tira promé piedra. Esei ta loke nos tur a siña. Ta nifiká ku tur hende tin nan kosnan ménos bon por ta i kisas ménos mas bon. Pero nunka parlamento no mester bira e plataforma pa hende abusá di otro. Abusá. Anto esei eigenlijk tabata un di e kosnan ku tabata tin i lo tin, pero nan bisa polítika i gobernashon i elekshon ta un kos hopi importante. Hopi bia e mes ta krea bo, pero e mes ta kaba ku bo tambe. Destruí bo. E mes ta destruí bo. Pasobra ora bo haña e tarea pa bai hasi un trabou, anto e tarea bo hasié nèt kontrali. Pa bo por konta ta ki tipo di bril Angelica ta bisti, ta kon sorti nanishi señor Vos tin, ke ta pui, ke ta rondó, ke ta largu, ta kuantu outo tin na su kas òf laga. ku ta kos ku no tin nada di haber ku asuntu di profundidat i i issuenan polítiko di kua ta interesá pueblo. Anto loke ta interesá pueblo, kon mi ta hasi un kas pa mi biba den, kon mi ta hasi haña pan riba mesa pa mi kome, kon mi ta hasi haña trabou pa mi bai, kon mi ta hasi hasi mi famia felis, pa mi por disidí ku mi ta kobra un sèn ku mi por bai afó kuné bin bèk òf bai keiru na Kòrsou mes. Esei Eigenlijk ta kosnan importante pa ami sigur komo un sosialdemókrata ku pa mi mi kurason ta bati ku tin un hende den e sosiedat di nos aki Kòrsou di 150 mil hende ku no por kome mi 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 eksistensha den polítika ta keda. Ke men di ta esei ta nos tarea komo polítikonan pero hopi bia polítikonan ta aferá na e kosnan di mundu e kosnan di atakenan ku ta ami sa alegria pa un ratu pero tristesa pa años pa hopi famia. Osa, ma sigui desaroyo. Kuater preguntanan, ta kuater minuut. Si bo mand'é pa mi, mi ta pone riba un schedule, un, un, un blachi, ku manera ku Eugène por wak. Mi a pidi mi fe meinta tempran, pasobra tin un, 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 un liña ku mi ke kana, pasobra mi a bisa bo mi ta bai bring pick e kosnan mas grandi for di Eugène. Es decir, ami no ta, mi, mi ke yega na, Eugène, kon grandi e dolor di nos pueblo ta aktualmente? Si nos mira ayera, no, kon un hóben ku, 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 ku ya kaba den desesperashon, sin ayudo den e lockdown ei, a disidí di kue i bula i mata su kurpa. Kon grandi e problema di nos pueblo ta aktualmente? No solamente. E ta hopi grandi, e ta hopi grandi. Anto laga mi definié den dos aspekto. E primeramente tin aspekto di esnan ku ta duna kuido. I m'a m'a manda un app pa direktor di hospital, señor Martina, pasobra mi ta bis'é pasobra ta un kos habrí. M'a manda bis'é, señor Martina, mi ta kere ku Bosan ta haciendo hopi bon trabou, pero nos ta den un lockdown. Anto e lockdown ei tin hasta e e trahadó di hospital ku tin ku sali su kas meinta òf atardi òf anochi bai hospital, pero ora bin kas e tin ku keda kas. E no tin niun manera pa e por hasi un uitlating di e e e stress di e trabou paso maña yega trabou un siman largu, un siman largu hende muri huntu ku mi. Sí. Un siman largu hende a muri den e kamber di kua mi ta duna kuido. Bo sa kiko ku e ta nifiká pa emoshon, mental, spiritual pa e hende? Hopi grandi. Konsekuentemente a tuma boga pa nan por a yega na un mekanismo kon e trahadó ta haña un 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 salida despues ke sali hospital ku tòg apesar di lockdown e por tin un manera ku e por eliminá e riesgonan emoshon ku por kondusí na kosnan ku nos a mira ayera. Lòs esei bo tin e di dos parti kaminda hendenan ku famianan pa motibunan di trabou òf pa motibunan di plaser den kas di famia kasi ta tres ora nan ta ei, nan ta lanta bai traha mainta tra ocho ora, ora nan bin kas atardi kisas e yu el a bai futbòl, beisbòl, deporte. Finalmente e ta topa e yui anochi ku ta nèt un ora e ta drumi. Meskos ta konta pa señora. Na momento ku bo tin lockdown, anto e lockdown ta nos no por bai traha traha na kas. Bo tin un computer den un kas sosial di pueblo, un computer. Tin docente ta trae nan i e yu ku tambe mester hañ'ele pa su les di skol ku juffrouwen ta duna na skol. Ke men di ya kaba nan bo tin un preshon ta kual nan tin ku us'é promé. E ta un preshon. Na di dos lugá, nan ta topa otro den un kas kisas, nan bisa zes bij zes, ku nan ta topa otro henter dia, nan sa topa otro hopi asina ei. Ta krea un preshon enorme ku no ta normal. Lòs pa esun ku ta bebe pafó, kore bebe pafó e bin kas atardi, anochi, e señora, e yu, e famia drumi, ke men ta drumi, ta drumi burachi, lanta men ta bon bon. Pero ora e bin kas, e biaha aki ke ta na kas, e bebe na kas, e ta fuma na kas, ke men di e e e e e e laat bisa e atrosividad entre expresion di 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 famia pa ku otro e manera ke men di e ta un kos asina horibel ku den un situashon asina aki por kondusí na e tipo di kosnan ku e loke a pasa lamen hopi lamentabel na nos pareser ayera na Aruba ta p'esei m'a mira riba riba social media un amigu di mi ku mi tin par di dia sin sin tende di dje na menshoná su nòmber Paul de Geus Hopi dia nos no tene di otro. El a pone algo riba Facebook ku mi a ku a kapta mi atenshon. El a bisa, Si si den e dianan aki buska drechi di un amigu òf un amigu, un konosí di bo ku bo tin hopi dia sin tende di dje, busk'é, yam'é, kòmbersá ku nan telefòn, pasobra tur e konan aki huntu ta yuda. Anto, papiando finalmente di e parti di pobresa, awor aki for di un aña pasá nos a mira kon grandi E pobresa di Kòrsou ta birando aun mas. Ta tine awor ku el a sali den nos kara. Ta p'esei mi ta haña hopi doloroso e manera ku señor Knops a atendé ku nos, pasobra bo sa kiko e kos ei a nifiká den kada kas di famia, den e barionan ku kisas nan ta bai, nan a bin poko di pasa banda di esnan ku ta pober bin pafó bèk. Bo drenta den e kinichinan ei di barionan di Fuik, banda riba nan kaminda tin pobresanan sumamente dragóniko di kua ta nos mes responsabilidat komo polítikonan di Kòrsou, pero n'e momentunan aki parti di Reino tin un situashon di kua nos ta pidi yudansa i atenshon, mi ta kere ku nos mester por tabata un poko mas humano pa ku yudansa na nos hendenan. Sí, laga mi duna un komentario pasobra mi ta tende, no lubida mi ta wak tur lokual ku ta wòrdu di pone riba Facebook. Ami tambe tin un personalidad cu su partinan malu. Mi partinan malu ta cu mi gusta keda ariba e punto clave y cu respet pa hende y cu tur hende tin cos pa contribui paso ami ta faya y mi ke haña chens pa mi recupera cos. Ta p'esey tur e comentarionan cu boso ta poniendo pa mi puntra Eugène lo mi no hacié paso un t'esey ta e meta di e combersacion aki. E combersacion aki ta un combersacion cu un persona cu mi ta spera cu ora bo sali Aktualmente bo no keda inaktivo pasobra un di promé kos ta ya na salida ku universo a permití nos kòmbersá riba dje tin un kantidat di informashon for di otro óptiko i nos tin di kuminsá skibi nos historia pa e keda pa posteridat pa e por kontrabalansá ora pinta bo pretu pa hende bisa si pero awor mi ta konosé e persona mas mihó pasobra echo ta si mil bia un hende ekspresá 100% su punto di bista para p'e bringa p'e manera mi tata ta bisa hopi bia ta mariku ta noa pasobra bo ta bringa p'e koi meskos na skol no bo ta bringa pero bo ta keda bon bon ku otro despues si bo ta keda noa ku otro anto e ora e pregunta klave ta Kon nos ta ban deal ku e situashon aktualmente kaminda? Na mi pone un kaso hipotétiko pafó di Kòrsou. Suponé ku pafó di Kòrsou e gobièrnu pushá pa farma i tambe pa su epidemiólogonan ta bisa nos ta bakuná hende pa kita preshon for di IC, for di intensive care ku ICU i hospital. Anto Den mesun pais einanan tin otro gruponan di pensadónan, spesialistanan, inmunólogonan, dòkternan di promé liña ku ta ehekutá un plan kaminda e eerste lijn zorg, ke si dòkternan di kas, ta sigui tur hende ku haña covid pa wak ken ta rekuperá. E sifrasnan ta kuminsá bira kla ku ta 80% ta rekuperá di nan mes. Anto tin un grupo ta haña rekaida, anto e grupo ku haña rekaida ei, e sifrasnan ta mustra, ta kuminsá ku un tiki problema di respirashon. ku nan ta deal mes ora ku sea ta ivermectin òf dexamethasone. Anto e ta rekonosé ku ora 94% di hende no ta bai ni hospital ni no ta bai intensive care unit. Imaginá bo si tin un tratamentu asina einan. Anto e grupo afó einan ta ninga pueblo e tratamentunan. Ora e sa ku e pueblo ta dividí den dos te tres kampo, esun ku lo tuma e inyekshon mRNA i esun ku lo ninga esei i ta buska alternativanan ku ménos risko. Kon abo lo a posishoná si konsientemente nan duna instrukshon na botikanan pa no duna e remedi ivermectine pone un un un. Fundamentalmente mi ta kontra, pasobra mi ta biba demokrasia. Ami komo politiko ta biba demokrasia. Anto demokrasia mará na e hende. Hamas i nunka bo por ta parti, ami sigur lo no por ta parti di niun instrumento ku por yama su mes legal, ku ta obligá pa yega na un posishon asina i kaminda bo ta obligá botikanan pa no duna esun ku a skohe liber pa bai e kaminda ei basá riba su konosementu pa keda sin hasié. Hamas. Ami komo un sosialdemókrata i ta biba demokrasia nunka Señor Vos y tambe na tur bo face videntenan cu nunca lo mi no bay e direccion ey. Anto awor mi ta bin concretamente. Mescos cu bo e dia den bo partido Pais, a mi riba cierto momento mi di tin cierto. Mi ex partido, mi ex partido. Bo ex partido, bo ex partido. Dispensami. Pero mi di ariba cierto momento Mi por critica cu e comunicacion ta bay malu, a sali un cara nobo, universo di cu mi, ey compadre, prome bo critica, bo a coge telefon, busca ta sa ta ken ta Jerry Semper, anto papia cune, a pidi Javier Kratz si mi pon esun mi telefon, nos a bay un conversacion ameno, y for dje dos tres conversacion a sali un cantidad di cos cu nos por a comparti cu otro, cantidad di pregunta cu mas hacié. Anto mi a bisa dje caso na Drenthe, cu el a bira un forma nobo caminda tur e dokternan den Drenthe ta cera team. Anto den e monitoreo dje halamento y rosea cu ta clave, nan ta bay wak ken ta en recaida pasobra nan a saca afo cu eigenlijk ora e hende yega hospital te pe drenta intensive care ku nan dale ku dexamethasone ta lat. Ke disi mester kuminsá mas tempran. Esei ta aseptá pa RIVM nana. Mes ora ya na kai afó pero mes ora ya. Mes ora derde para mi e di ku mi Tico ami a start un operashon asina na Kòrsou. Ku tur e dòkternan. Ora nos ta ban implement'é, farmasia a bisa nos ku nan no tin dexamethasone. Anto nos mester a para tur kos. Anto mi a bolbe kòmbersá ku nan, mi di, mi ta tuma bo na malu, pasobra bosan ta pidiendo bakuna na Hulanda, dikon bosan ta bisa Hulanda nos tin problema ku farmasia aki, ku sea nan no ke òf no por òf ta prohibí Ku bosnan ke pa nan yuda bosnan yega na ivermectin ku dexamethasone. E di ku mi, awor mi ta komprondé dikon bo ta rabiá. Mi di, mi ta rabiá pasobra si e alternativa ei t'ei, anto ami komo yu Kòrsou m'a purba e alternativa einan. Anto finalmente ban pone den ekstremo, Kòrsou ta den guera. Mi lo mi no tuma arma pa defendé Kòrsou ku chèns pa mi muri. Ta nifiká aunke mi no ta kere den e bakuna, si na final Tico Vos mester tuma e bakuna pa skapa otronan pasobra ta e úniko alternativa, lo mi hasié, pero no ku si bo a evitá di tin alternativanan. Korekto. Mi ta mi ta totalmente di akuerdo ku bo, Tico. Anto mi ta kere no mi por mi por a formul'é mas mihó manera bo a formul'é. Mi ta bai hasta un stap mas aleu. Si mi sali for di e prinsipio di mi base komo formashon den pasado, nos grandinan tabata injektá nan mes ku e rekonosimiento di loke nos suela a produsí komo e loke ta kura nan. Si realmente e hende ta sinti. ku ta e yerba den su kurá òf ta seka Dina Veres, no propaganda, e tin ku bai busk'ele, bo tin ku lag'é kuné, pasobra t'esei ta su kerensia. Libertat di un hende no ta hopi importante na momento ku su mente disidí ku ta e kaminda e ta kana sin e insultá, sin e abusá ni e maltratá niun otro. Ta simplemente e i su kerensia i su kerementu, bo no tin niun base formal, legal, demokratiko ni di amor pa hende pa hasi otro. Te men di, mi ta totalmente di akuerdo ku bo. Okay. Anto, lo mi kier trae, por ehempel, mi ta, pa mi menshoná, bo menshoná su nomber hoy, mi kuné tabata den partido, mi ex partido Pais, mi konosé Jerry Semper komo, komo hende. Sí, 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 nice hende. Komo hende. Anto, m'a bis'é semper, si Jerry a haña oportunidat pa por a Tuma e posishon ku nos tabata ke p'e tuma e tempu ei komo un di e dirigentenan mas importante dje di e eks partido ei, e partido ei probablemente lo tabata tin un adrès di kas ainda. Pasobra e manera aki su manera di deal ku hende, lastan e aspekto profeshonal médiko ke tin, pero e aspekto humano di dje ta ekselente. Laga mi hasi e pregunta e ora inana. Bo mes sa kon ora bo ta wak e presupuesto kuantu gastu, un tersera parti di nos presupuesto ta bai na salubridat. Pero nos sabi ku nos tin obesidat, nos sabi ku nos tin, si nos sabi ku nos tin obesidat, nos tin hendenan ku diabetes, hendenan ku problema di nir, nos sabi ku nos no a drecha tur e leinan ku ta permití un mihó kòntròl dje tipo di kuminda ku ta drenta ku hopi bia pa falta di kòntròl por di ser ta kuminda ku ta dañá òf ta hasiendo mal. Nos tin di pone prevenshon riba nos lista pasobra e ta parse di ta un invershon chikitu pero lo skapa nos hopi sèn pero lo e duna nos plaser di bida tambe òf kut ka kut mester protegé farma ku dòkter ku spesialistanan. Òf nos ke Mi ta kere, mi ta kere a yega momento y den e gobierno aki cu ta saliendo aki, nos a pone hopi enfasis via di e Ministerio di Asuntonan di Salud pa bay traha riba prevencion. Si bo mira den e begroting di SVB, cu ta e instituto de facto cu ta paga pa cuido na Corsou, cu gobierno ta pone fondonan pa cumpra cuido pa nos ciudadano, tin un capitulo di wellness cu na nos parecer ta un capitulo sumamente importante. Tin hopi discusion rondó di dje cu tin cosnan cu a pasa. Nos lo por discuti te awe te mañan si nan ta bon si of no. Paso mi tambe por ta lo ta tin pregunta, pero e base ta si cu mester bay traha riba prevencion. Anto nos a hiba den gobierno pa bai traha hopi duru riba subi, bo no ta eliminá pasobra bo tin ku laga merkado regulá su mes, pero komo gobièrnu bo tin ku traha riba kuidamentu di bo pais, di bo hendenan. Tin algun ingrediente ku ta wòrdu importá, manera bo a bisa hoy, ku ta dañino pa nos hendenan. Pero e echo ku mi tin derecho, mi libertat di kumpra, mi ta laga bo kuné, pero mi ta pone un heffing riba dje sí, ku na momento ku bo hasié bo tin ku paga p'e, pasobra na momento ku bo bira malu, ku ta bin kai bek den nos den nos den nos sektor sosial, pasobra den gobièrnu a tuma, den gobièrnu ku mi ta den den 2012 a tuma e desishon ku tur hende na Kòrsou ta wòrdu sigurá básikamente via di un karchi di SVB ke mester aki. Niun hende por bisa bo ku nan no por bai dòkter, nan por bai dòkter, nan ta wòrdu atendé, pero n'e momentu ei e hende ta hasi un eskoho, mi ta kumpra e pèn, e pèn aki ta yen yen di suku, e pèn aki ta yen yen di kalsium, e pèn yen kos ku ta malu den dje, pero Bo mag di kumpr'é, pero mi ta pone un hefe riba dje pa di tal manera ora bo tin problema, mi tin e fondonan reservá pa kuida bo. Ke mende ami ta kere nos a nos a bisa ku ta bin un sugar tax, anto ta ta hiba henter un diskushon for di e e e e seno di inspekshon di kuerpo di aduana ku mester a traha riba un proposishon pa e sugar tax aki. Mi ta spera den e parlamento nobo ku ta drenta aki dia dies, dia diesun di mei aki, Nos logra introduci e sugar tax aki sin ke elimina e derecho di escoho di ningun hende, pero si como gobierno bo tin cu traha riba prevencion di bo hende. Eynan ta un di e camindanan hopi dirigi pa bo cuminsa traha riba prevencion. Pasobra Tico, na Corsou si bo mira e ultimo cifranan, e problema di sucu. E problema di preshon komparativamente ku paisnan grandi, si bo mira e gráfiko, Kòrsou ta den e promé i dos, tresnan. Anto e kos ei no por. Nos ta komiendo hopi malu, nos no ta komiendo hopi fruta i bèrdura ku di kua nos a bini ku konokitu pa yuda hende planta, pero mester bira un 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 maneho di gobièrnu, no solamente planta so i no kibra nos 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 damnan, nos hòfinan pa traha kas, pa nos ban planta bèk, pasobra aperendia nos tur ta ke laga nos yu bai skol, pero nos ke bira abogado, nos ke bira dòkter, nos ke bira tur e nos ke bira tur e konan ku ta yuda pa duna bo resèpt ora bo ta malu, pero no ke traha riba e profeshonalnan ku ta yuda bo prepará tereno, prepará kosecha pa bo hendenan por kome, anto mes momento introdusí un bahada na sero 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 por shento riba tur kos ku tin di aber ku salú. Tur fruta ku tin di aber ku salú mester tin sero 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 den dje. Anto riba esta un eskoho, pasobra hoy bia bo bisa un gobièrnu ku bo ta den, pasobra den gobièrnu ku nos ta den tambe nos ta bis'é, pero nan ta bisa bo si, pero ora bo kita ein a, Bo mester pone e ai otro caminda pasobra gobierno tin mester di entrada. E berdad, gobierno mester, pero e mester bira un punto di salida di principio. Di Pero cual ei sali bisa tende e cosa ki ta cero, enton ban traha riba otro componentenan di cua bo ta genera e mas tanto fondo, den e caso aki pone sugar tax pa bo por haña e fondo bek pa bo por cubri riba e nos tendenan cu lamentablemente toch a bira malu pa bo por duna nan un kuido i servisio adekuá i na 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 nivel di kua nan tin derecho riba dje. Sí, anto einan einan basa un kantidat di kos pasobra bo no ta haña e orinanan ku kada un dje presupuesto mester bisa bo, bo ta pèrdè fo'i dje esaki, e pueblo ta bira mas salú, mi ta solushoná e problema di obesidat, kesaki, kesaya, ta nifiká riba mi finalmente den dos, tres òf kuater aña Mi un tersera parti di presupuesto pa salubridat ta bai bahando pasobra e hendenan ta mas salú. E ta eksigí eigenlijk pa nos realisá ku nos ta bai tin mester di un servisio di planifikashon i kalkulashon ekonómiko manera tin na Hulanda, Sociaal Planbureau. Bo ta kere. Nos ta tine, nos ta tine den pasado, nos a kite. Ah, sí, bèrdat. Na, na Hoofdstraat. Korekto, nos a tine, nos a kite. Ke mende nos ta bai, loke nos ta bai dilanti, nos ta bai patras, bo lo bai dilanti otro. Pero loke bo ta bisa, Tico, e ta importante. Tanten ku no hende no mira ku e kos no ta na ami ainda, pasobra ora bo ta salú no, Meskos bo su hende bo tin ku duna un kontribushon pa ora bo bai ku penshon. Niun hende ta wele pa duna bo pasobra tanten ku bo no ta mira bo einan bo no ta wele pa kontribuí. Tanten ku bo no ta malu bo no ta wele pa kontribuí den sentido pa bo por traha riba komponentenan ku pa mañan si dado kaso abo òf bo ruman, papiando di sosialismo, abo òf bo ruman esun banda di bo kas bira malu E tin e mekanismonan aki pa yud'é. Ke men di, si mi ta kere loke bo a bisa hoy, e mester bini un Sociaal Plan Bureau bek na Kòrsou, di kua e su tarea ta primeramente planifiká e aspekto sosial ekonómiko, mikro i makro, pero den mes momento definí pa komunidat kiko ta nifiká prevenshon den un sosiedat di un proseso di kresementu ekonómiko di bo pais. Pasobra e ta importante pa bo pone e kos den balanse pa e hende ku ta den komersio. Bo mira awor aki kon covid ta mata hende, pero kon komersio eigenlik ta pensa, ta bisa tende no, laga e nan muri numa pasobra mi tin ku traha sèn. Ke men di e konsepto di mas merkado, ménos hende Segun mi, no ta loke eigenlijk nos mester keda na dje, nos mester bai bek na e konsepto di mas hende, menos merkado pa di tal manera e dos komponentenan ei por duna bo benefisio a largo plaso. Si, mi ta bolbe bisa tur esnan ku ta subi nan komentario, ku mi ta yama nan masha hopi danki pa eseinan, pero mi a bisa mi ta brin p'e sabiduria ku Eugène tin. Ke ta disi nos ta mirando pa futuro Kiko ta e stapnan ku nos mester dal? Anto eri un dje un dje preguntanan promé ku mi ta hasi. Pasobra bo a bisa un punto klave. Nos tin di realisá, manera ami ta un sugar addict, pero George Curiel di ku mi, bo no tin di bisa ku bo ta sugar addict. Bo tin di bisa tur dia ki ora bo a bebe kòfi, awe mi bebe tres kuchara di kòfi, mi a bebe na un, mi a bebe na dos. Kesi bo tin di bai empower bo mes mente Pa e mente bai yuda bo Ku e debilidat ku tin. Tiene tin debilidat. Un forma di biba mas konsiente. Sí, anto. Un forma di biba mas responsabel i konosé bo kurpa. Paso, I konosé bo kurpa. Sí, pero kiko bo pone den bo kurpa, bo ta sinti ke bai bon. Ta nifiká ku bo tin ku adapt'é. Bo tin ku hink'é den bo mente nos forma di biba. Hopi hende ta reklamá Cleopa ta biba bon. Mi ta biba bon pasobra mi ta konsiente di kiko ta nifiká biba, kiko ta nifiká duna guia, ki ta nifiká ta konsiente di e kos ku bo ta hasi ei di kore kaya henter dia, gasta sèn, no ta kumini bo, e no ta kumini bo, e no ta kumini bo famia, e no ta kumini bo sosiedat. Anto e tipo di konai sin ke kita bo derecho di ta bo parti sosial ku ta importante, ami ami no ta kita esei pa niun hende, Pero bo mester ta konsiente si kiko si i kiko no. Anto bo no por keda konsumí produktonan den bo paden ku ta un paden bo tin, ku ta un órgano bo tin den kada di bo kurpa, un órgano no tin tres ku ta representá esun ku bo kita esun pone otro. Pasobra awendia teknologia bai hopi leu ku bo kisas bo kurason ta bon nan ta hasi bypass, nan ta saka un pone otro. Pero bo mester pòñ'é, bo mester por pag'é. Tin hopi den rei ke men di e prevenshon di mas grandi ta kuminsá na bo mes komo hende, komo ser humano, anto gobièrnu mester stimulá esaki primeramente for di skolnan básiko. Mi konosé mener Kohehe, mi ta kere bo konosé, e tin años, años ta bringa pa introdusí plantamentu produktonan di naturalesa den nos enseñansa, kaminda e mucha ku ta bai skol di fundeshi for di su inisio na grupo dos ata grupo tres e kuminsá eksperensiá ki importansha e produkto e tin pa su bida, di kua e tin ku bai na kultiv'é, kuid'é, pa e ta parti di dje den mundu. Anto, e tipo di konan aki mi ta kere nos mester bai na introdusí. Hende por bisa si, pero Cleopa bo tabata den gobièrnu, pero E ta un totalidat. Den bida polítika hopi bia bo tin bo ideanan kisas pa bo, bo tin ku kompartí ku otro, paso ami ta biba mes demokrasia pa bo por yega na algu pa bo por sigui padilanti. Pero salí for di profundamente di mi kurason e echo ku mi ta stima hende asina tantu, mi ta stima komunidat pa bai dilanti asina tantu, pero mi tin mi mes mi manera di mira kos, mi ta kere ku nos mester ban traha konsientemente riba e komponentenan aki, pasobra ta e úniko manera pa nos por gana mas tantu hende di nos sosiedat salú, fuerte pa kontribuí pa e pais aki bai dilanti. Ok, ora mi tin un pregunta pegá na esei, ku e lockdown aki, manera ami ku e lockdown aki, I a bisa mi ta un djesnan ku no ta bakuná i ku ta nos chanchannan ke bati ku diferente medidanan ku bo por drenta aki por drenta aya. Mi a disidí ku mi no ta drenta restaurant, mi no ta drenta fast food. Si bo no ta laga mi drenta bo negoshi lo mi kumpra via di internet afó, bo ta pèrdè sèn. Mi a hasi kalkulashon ku nos ta 30 mil hende na Kòrsou so, ku ora bo konta e totalidat pa luna multipliké pa 12, ku nos ta papiando di entre 180 mion pa 200 mion ku lo no drai den komersio. Anto mi pregunta na bo ta, nos ta konsiente komo gobièrnu ku tiki tiki nos ta kambiando henter e konformashon di nos sosiedat di negoshinan kasera ku lo sera debí ku nos lifestyle mester kambia? Nos lifestyle mester kambia. Covid no a bini pa bai. Covid a bini pa duna nos, hasi nos konsiente ku nos bibá a kambia. E loke bo tabata hasi para den rei no ta bai mas. E loke bo tabata hasi na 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 kantidat di hende no ta bai mas, awor no ta bai mas. Ami konosé paisnan no awor promé ku Covid bin ta kana ku mondkapje. Ami ta kere e asuntu di mondkapje aki lo no sali mas for di nos sosiedat, pasobra despues di Covid lo bin otro kosnan ku ta derivá for di dje ku mas tantu lo bo mester kuida. Sí, nos mester bini, nos mester aseptá ku un komponente ekonómiko nobo a drenta den nos den nos pais, den mundu, ku di kua si bo ke sobrebibí komo siudadano bo mester ta parti di dje. Bo mester. Awor aki, por ehèmpel, komo hende mi konosé, mi famia mes, mi señora ta mayoria kos ke ta hasi, e ta traha den kuido. E ta un profeshonal den kuido. E mes ta konsiente pa bo haña e kos ei, bo ta bestèl ei, bo ta sinta riba e kos ei, anto e ta sali un mas barata. Ora bo kalkulá, anto hopi hende no sa, bo kalkulá e loke bo ta kumpra. via di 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 internet, sea ta kuminda òf ta kalke artefakto na Kòrsou, no nesesariamente mester afó, kalkulá e preis ku lo bo a paga den su totalidat. Bo tin ku sali ku bo outo òf bo tin ku paga bus, bo tin ku yega na e lugá, kalkulá tur e preisnan ei, e gastunan ei i finalmente bo ta mira ku loke bo ta saka afó ku bo a spar di loke bo a gasta si bo mes lo a bai bai kana tantu asina ki pas bai bibi. Aki nan bo ta haña mesora, nan ta na bo midi, nan ta na bo midi mesora, midi ku bo bisa nan, bo bisa sa bo midi si. Bo tin ku hasi voorwerk, bo tin ku hasi bo midi, bo ta manda bo midi mesora, nan ta bisa bo si e midi di bo ta kla, oke ka mi tene pa bo largura kla, vap, bo ta haña manera pa pidi. Ora bo bai den lugar bo tin ku bai pas, nan ta kohe un, nan ta kohe dos, bo ta pèrdè tempu, ke men di tur kos tin su pro y contra, plus, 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 min, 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 y finalmente bo ta saca bou, kiko esey ta nifica? Nos comerciantenan local tambe mester bay na adapta, bay na adapta pa bo por biba y sobrevivi den e mundo aki. Nos tens cu gobierno tin cu soru di habri, kita lockdown pa bo por bende so, anto core riesgo cu hende cu a bin cumpra awe mañana ta malo na hospital, no, ban purba di nos ban crea componentenan mucho mas moderno, pagabel, pasobra esei tambe mester tin pagabel, pa di tal manera nos por tin un ekonomia nobo ku nos ta sigui sobreviví i por tin kuminda pa nos kome. Sí, ami ta un amo di merkadeo, anto mi tin amigunan ku ta importá un kantidat di kosnan di ku mi tin ku si bo tin sierto kosnan ku mester kumpra, mi ta trese nan. Mi di ayor mi ta paga, pa mi pa mi tin e garantia pasobra ora ami ta un kompras Na bia di age nan konosé mi si pero nan konosé mi tur kaminda. Pero si bo usa e komersiante lokal pa e bus duna bo e garantia ku e material ta bon i bin akinan, anto di nan bo ta den mihó posishon. Ke si e komersiantenan tambe mester hasi un switch pa mira e klientela ku ke kumpra afó si e ke e garantia di e komo komersiante. E markup ta 15%, 10, 15%. Pero tin un kos ku mester kere awor ku bèrdat den e sistema fiskal tin un komponente ku ta hasi e produkto si dòbel. Anto esei e ta inhustu. Mi tin un par di tempu pa bisa minister Gijsbertha i mi a papia tambe ku organisashonnan di importadó lokal ku a ekspresá esei. Pero Tico tin un kos importante, nos papiando di hende, ku ora ku mi a bisa bo, pa mi hende ta hopi importante. Ami ku bo ta papia Hopi fásil riba e aspektonan teknológiko nobo ku ta importante. Pero ora bo papia di e señora den un kas na na bij Vetter ku no tin internet, ku no tin computer, pero ku tin nesesidat di kumpra e loke e tin mester si pa su famia, kon e ta hasi esei? Anto rei Nos komo gobièrnu, nos komo sosiedat no por evitá òf limitá òf priva e hende pasobra e tin un un nivel di bida mas abou ku esnan otro, e no ta haña derecho di tin ta igual pa e tambe tin e oportunidat pa kumpli ku nan. Ke men di nos mester bai na digitalisá kas di famianan tambe. Einan nos punto ta. Einan nos punto ta. Kas di famianan den barionan di pueblo, nos mester pidi e entidatnan di komunikashon pa bai introdusí, pasa e loke mester pasa den e barionan aki pa bo garantisá primeramente bo ta haña internet. No loke nos tin awor aki, hopi malu ku tin tumando lugá awor aki. Na di dos lugá, e asuntu di computer ya e ta sero por shento kaba pa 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 e por drenta, pero nos tin ku baha e prijs mas tantu posibel pa kas di famianan tur. Ban kuminsá un kampaña pa entregá kòmpiuternan na kas di famianan di pueblo. Anto e ora ei bo ta purba di haña e bo ta bo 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 ta bo ta bo ta eliminá e défisit ku tin den momentunan aki na hopi kas di famia ku lamentablemente nan tin yu ku ta bai skol ku ta yega skol haña e mekanismonan nobo pero nan yega kas nan no por sigui pa motibu ku no tine. Nos sentronan di bario no ta no ta ekipá pa vang op e kas di famia ku no tin ei. Ke men di primeramente gobièrnu tin ku kuminsá a a ekipá su sentronan di bario pa nan ta un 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 mekanismo di sosten pa tanten ku bo no logra yega i implementá e maneho kompleto den barionan pa di tal manera e mucha di pueblo ei, e mucha di Fuik, di Montaña, di Bonam, di Santa Rosa, di Westpunt, di wakawa di barber di pueblo i su mayornan tambe tin derecho di hañ'é. Pero nan mester be pregunta, kiko bai robes ku den e momento clave di traspaso i benta di UTS etc. Ku no a inkluí e nesesidat di e pais ku mester keda salvaguardiá i kontrolá pa Bureau Telecomunicatie. Si. Kiko bai. Lami hand in eigen boezem. Di, di, pero mi ke sa kiko bai robes pa nos por dreché. Anto si mi ta tende bo bon, ta nifiká den parlamento nobo ku wòrdu formá, man lo apoyá kualkier hende ku tin un propuesta den e direkshon einan, no ta importá oposishon òf gobernashon. M'a skucha señor Van Heijndor, el a bisa ku e ta kandidato pa bira, e ta kandidato si no pasa screening, pero e ta kandidato pa bira minister di Onderwijs, anto un di e puntonan di lansa ku m'a lesa den e akuerdo polítiko ku nan a forma awor aki, nan a bisa ku nan ta bai digitalisá nos sistema edukashonal. Ta hopi importante esei ta na skol. E mester haña un refleho den bario, e mester haña refleho den sentronan di bario. Ke men si bini un proposishon asina ei, nan bisa kompletamente ekipá, naturalmente ora bo ta hasi kon aki, no ta tur kos bo por hasi mesora pasobra ta kosta sèn, men nos a bisa nos problema ta problema di sèn, pa bo por implementá. Sí, mi ta kere ku e frakshon di man ku lo ta den parlamento lo no tin ningun problema pasobra e ta salí for di e base sosial ku partido man tin pa sirbi. Anto echo ku bo ta bo ta un partido ku bo base ta pa sirbi, bo no mester wak ta kua koló, ta kua partido i ta kua hende tresé, si e kontenido ta un kontenido pa sirbi e hende, man ta na fabor semper. Ke men di mi ta kere si nos mester ban tra hopi duro pasobra e loke a pasa e kompania UTS ami ta tei anto di kua ami a bai di akuerdo komo politiko pa benta di e UTS na un kompania grandi, un kompania grandi potente ku sèn ku mester a garantisá e e e kosnan ku nos tabata falta wòrdu implementá. Anto kiko a pasa na momento di bende a tuma lugá, pero e kompania no a invertí e loke el a primintí. Konsekuentemente nos ta den e problema aki. E loke tabata tin na internet ku tabata un un provider europeo, nan a skohe awor aki un provider pa fasilitá e e e sistema di internet denter di Karibe ku ta hopi slow. Ami ku bo nos tur hopi nos ta bai barku ora nos yega na barkunan krusero bo ba ta einan so bo tin internet. Komparativamente ku Kòrsou Ora bo bia na Kòrsou eigenlijk bo kala henter sentro di siudat tur kaminda bo ta haña internet di kua UTS a pone un tempu pa nos hendenan por ta tin servisio na dje. Ke men di e benta mi no ta mira ke benta tabata un problema pasobra e meta tabata ta ku e kompania ku a drenta ei ta un kompania grandi internashonal ku kapasidat tecnologico pa por brinda Kòrsou un pais di 150 mil hende tur e servicionan ku nos tin mester. Anto e loke nan a keda sin hasi ta e aspecto ei. Anto ta kere Bureau Telecomunicatie en Post ta uno, pero e gobernante nan, den e caso aki esun tei, no a hasi suficiente pa pone e presion necesario riba e compania cu a haña e autoridad, hasta bo ta bisa e e e e e e e e unico compania grandi den magnitud ey no a cumpli. Mi ta spera cu manera e partidonan cu ta para pafo ey a bisa cu ora nan drenta nan lo sòru pa e cos aki wòrdu corigi, no loke mi a tende den sentido di bisa bay kibra e contract bay pasobra esey ta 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 koe kens pasobra bo mester tin sèn pa bo pag'é. Anto ni sèn pa otro kona nos tin, ke nos tin sèn pa si gobièrnu tin sèn pa kumpr'é bèk, gobièrnu kumpr'é, pero gobièrnu mester invertí tambe. Ke men di hopi bia e kona ei ta uitlaten polítiko ku nos a laga nan bai ku airu, pero na e momentunan aki nos mester pone hopi forsa i preshon riba e kompania insistente pa e kumpli ku loke el a primintí. Na momentu ku e kumpra e kompania, su invershonnan lo ta kuantioso pa garantisá ku Kòrsou tin internet. Na e momento ei ba solushoná e problema den nos barionan di pueblo di kua bo ta bai enkaminá trayektonan di maneho ku ta duna sosten na pueblo, nos barionan di kua famianan ta haña e fasilidat di internet ku asina nan por kumpra kamisa i nan por sinta wak ami ku awoki den e programa ku nos tin aki. Sí, Antonio, mi ta, mi ta bisa Orlando, si wende ta den incumplimento, bo ta kere ku den. Lo mester bini ku diseño di templatesnan kontrakt ku ta duna e ramwerk den kual gobièrnu mester negoshá pasobra si e informashon no ta konosí pasobra e ta skondí a lo ménos ku den e kontrakt mester tin e e klóusulanan einan pa ora di inkumplimentu òf force majeure ni gobièrnu pero tampoko e otro sali perhudiká kaminda partinan ta dèk otro. Bo ta kere ku lo mester bira mas transparente den esaki pa ku. P'esei, klaro, dikon mi ta bisa si? No ta papia awor, e loke ta pasa na Hulanda awor aki, desishonnan di Konseho di Minister mester bira públiko. Ora bo logra esei, outomátikamente pueblo ta bira konsiente di e desishon ku a wòrdu tumá ei, kiko ta su kontenido. Anto ora e pueblo ta yuda kontrolá e desishonnan ku a wòrdu tumá. Pasobra e desishon ku a wòrdu tumá dentro di Konseho di Minister i despues den manera nan ta yama den ava, den ava di e kompania ku ta e minister ta represent'é, huntu ku e direktor di e tempu ei, a informá Parlamento di Kòrsou ku e benta lo a nifiká un kantidat di sèn i na mes momentu e invershon. Ke men di mi ta kere si e mester bin mas openbaarheid van bestuur kaminda pueblo ta sa ki desishon Raad van Minister tuma i publik'é, publiká su agenda primeramente, na di dos lugá publiká e resultado, e debate kisas meimei denter di Raad van Minister mester keda un kos di debate, pero e kontenido di desishon si mester wòrdu publiká. Anto ora bo ta haña e konekshon pa e kontròl di pueblo keda riba loke mester pasa. Na di dos lugá e aspekto di di e e e e fondo e fondo ku mester wòrdu invertí na e momentunan aki pa ku e aspekto di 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 komunikashon òf telekomunikashon ku nos mester na Kòrsou, mi ta kere ta kuantioso, e ta kuantioso, pero mester bai kuminsá traha si pa nos por yega kaminda nos mester yega. Bon, Chori, bo a bisa un par di kos klave aki nan, anto ami ta mirando, so mi ke yega na e pregunta di ku si e e parlamentario tin mag di ehekutá strategianan tambe ke bini riba un strategia ku abo i bo partido a ehekutá pero promé ke esei si mi mira di dos e ultimo debate den Tweede Kamer tur partido a bin ku un seri di moshon ku ta ku ta ku ta definí e problemátiko den vários mochi mochi parti parti di manera ku bo ta sa na unda e Parlamentario ta para. Naturalmente tur lo no pasa, pero a lo menos nos ta conoce miho ken e parlamentario ni ta, hunda ta nan doló, kiko nan ta bringa p'e. Naturalmente no ta tur bia pasobra nan kier manda gabinete no ta un bia mas cas cu no a pasa, pero si bo mira cu nan a bisa no ban den grondwet, ban drecha cierto articulonan pasobra huesnan a join impuesto pa desgraciá 150 mil euro. Sin di sera ku e judge, e hues, promé ke hasi esei, mester tus na e otro leinan ku ta mustra bo mag desgraciá hende. Bo ta kere nos lo por yega na e madurez einan? Wak, e meresé hopi diskushon. Mi ta kere mi ta hopi konsiente di nos sistema polítiko, nos manera Kon politikonan a bini ta funshoná na Kòrsou, mi no ta kere ku nos a yega einan. Mi ta kere, mi mester ta hopi honesto i sinsero ku mi mes, ta e, laga mi bisa, ta e área ku mi ta den, pa bo yega na e nivel ei, bo mester realisá ku e politikonan ku bo mester tin na e pais aki a yega na sierto nivelnan tambe. Anto lamentablemente Tico nos no a yega nan. Mi ta kòrda den periodonan di Don Martina nan aki dòktor si bo lesa historia i kiko nan a para p'e i kiko tabata nan idealnan unda nan kier a bai di kua nan a bai di akuerdo ku algun leinan na Kòrsou pa nan nos ku ta bini sigui konstruí riba dje. Pero kiko nos a hasi? Nos a bai atras. Nos a bai atras, loga nos bai dilanti, nos a bai atras. Ke men di, mi tin gana i ojalá Dios duna mi bida ku salú pa mi ta parti di e, e la misa, parti di e trayektonan ei ku ta sigui pa nos por yega na elevashon di nos forma di komportá i atendé ku problemanan di estado, di pais, pa di tal manera nos por yega na nivel ei di kua nos por hiba e diskushonnan òf e posishonnan di kua bo a keda menshoná oy na e momentunan aki. Sí, pasobra ke bo ta haña ta en bes di nan nan hasi preguntanan skèrpi, nan a cross-examiná. Kos ku ta robes, nan pone nan dedo riba dje, pero wou nan ta bin ku e moshon ku un base legal kaminda nan ta bisa konsiderando tal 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 kos, konsiderando tal tal kos, nos ke tal kos konforme tal lei. Significa bo mester tin konosementu di lei, pero e ta mustra tambe ku bo ta dunando aporte pasobra wak kiko ama saka afó. Anto nos tin kada bia miedu di bai den areglo di estado. Tweede Kamer awor ke bai den areglo di estado den nan grondwet. Pasobra nan ta mira buraku den nan grondwet. Anto nos tambe mester sa ku den nos areglo di estado por tin eror. Anto nos tin di korigí eror, no pa duna nos chèns pa hasi loke ta robes, sino pa duna nos chèns pa ekselá ainda mas mihó i sirbi e pueblo. Pero esei, esei, bo tin rason, pero ki ta pasa? E areglo di estado ta hinká di tal manera ku ora bo disidí bo ta bié, nan por mishi n'e konan ku kisas pa nan, Nan tin basta dia tin gana di mishi kuné. Pero un de konan ku pa mi semper, semper, semper keda den mi kabes dia nos a a a a desmantelá Antillas, ku pa mi semper tabata un vraagteken, pasobra mi tabata mira e balor, uniformidat mará na e islanan ku tabata huntu. Pero mi punto ta, i mi ta konvensí ku te awe ku ta polítikonan a kibra e relashon. E no tin nada ber ku e e karakter di servisio i di empatia ku nos kada islanan ta tin pa otro. Kada hende tin no kada isla tin nan estilo, pero nos tabata traha un pa otro. Enton nos no a logra haña e mekanismo i dòna bisa un kos semper, si e kos tabata bai fòrsá, un dia nos lo yega bèk huntu pa nos por forma e totalidat di e loke nos ke. Pero loke mi ke splika ta mas bien, Ora bo mira e e e falta di e maneho i mekanismo sosial ku tin na Kòrsou, si e loke nos ta invertí komo trahadó den SVB na e e e e sektor sosial ta mínimo, mínimo si bo integrá bo maneho sosial huntu ku esun di Sint Maarten, huntu ku esun di Aruba i huntu ku esun di Hulanda. Pasobra e ora ei bo ta bo ta baha e preshon riba kada un di e paisnan aki, si bèrdat nos tin balor riba e relashonnan ku mester drecha den Reino, esei mester promé pregunta ku sigur nos frakshon lo bai hasi próksimamente den vertaalslag di kiko bo ke men ku drecha relashon. Drecha relashon ta nifiká ora bo bisa vertaalslag na dje, dun'é kontenido, esei ta un di e aspektonan. En laga yega na un akuerdo entre e tres, kuater paisnan grandi aki, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i tambe Hulanda, sinkronisá e maneho di maneho sosial den e islanan aki. Ante ora ei bo ta baha e preshon sosial inmenso ku tin awor aki riba SVB lokal, SVB na Sint Maarten, SVB na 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 Aruba, komparativamente ku loke Hulanda komo un pais grandi ta sinti mini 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 minimal pa ku loke invershon ku e pueblo ta paga den e sektor sosial, di kua bo ta mira ku huntu si kada hende riba nan kurpa pero bo tin ingredientenan ku ta yuda bo komunidat bai dilanti. Por ehèmpel riba tereno di edukashon, nos sa ku nos mester traha mas tantu riba material pa nos hóbennan studia. Nos tin masha hopi lingwista na Kòrsou, eskritor ku por skibi bukinan edukashonal pa nos hendenan haña, pa nos hóbennan por studia na nivel akadémiko, pero usando métodonan i mekanismonan lokal. Den pasado a traha un komishon pa traha material, e komishon no a traha. Dikon? Pasobra falta sèn. E mester si realmente mi ta kere ku mi tin ku duna e pueblo ei oportunidat pa e por a ekselentá, saliendo for di su konosementu, for di su base, for di su historia. Mi traha metodonan di estudio pa mi por eduká mi hendenan pa nan por sali for e pais i konosé nan pais mas mihó. Mi ta bin ku material fo'i djaya, di aya, traha djaya, ku kos djaya pa hendenan. No, mi ta bin ku nan so. Mi ta sòru invertí den un instituto lokal di Kòrsou, di kua Tico Vos yen di nos profeshonalnan akadémiko, lingwístiko, eskritor, traha riba métodonan edukashonal di kua nos produkto edukashonal pa nos hendenan ta bira aun muchu mas grandi. Anto, e tipo di konai ei mester engrandesé kontenido di un relashon ku pueblo a skohe den Reino. Pasobra esei ta duna ora e balor ku kada hende ta hasi nan kos. pero bo ta sostené mi pa mi krese, pa mi krese ku e métodonan. Kada bes mi yu ta bisa mi, Papi, ta dikon mi tin ku siña un un tèst? Kabia mi ta splika bo, bo ta na Amsterdam, kaya kiko, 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 dan kiko, van kiko, ken bai nunka, en pasa den e kaya nunka, en sai dje nunka. Awor, pa su historia, pa futuro, geschiedenis, e ta siñ'é, e tin ku siñ'é. Pero pa e por haña un un testverklaring na hulandes, pa e por pasa un test na hulandes, e tin ku haña un verhaal ku ta nunka su bida e no a pasa e banda, si su mama gusta no ta tin semper bai Hulanda nunka, e konosé mes. Ke men di, ta e tipo di konai mi ta kere ta ta fortifiké, fortifiká nos base sosial yui Kòrsou ku nos ta, Habrí pa tur pais ku yuda nos, pero nos mester prepará nos hendenan ku e forsa grandi di loke ta nos balornan importante ku nos tin. Sí, bo a bisa un punto clave, no? Pasobra den e teksto ke ta ahi tin sierto puzzel clave ku ya kaba ta dunando e idea ta den ki direkshon e mester busk'é, pero si e no sa e clave ei, pasobra e no a konosé na Hulanda, e no por asosiá, e no por traha e Somi of e redactie somi pasobra e no ta catch. Entonces, desi eigenlijk bo ta papiando di un think tank oficial cu ta wak den cuadro di educacion, e parti social cu SVB den compra di remedi, con ta haci uni forsa di manera cu e gastonan ta mas favorabel, pero esey ta nifica tambe cu e futuro lo cambia cierto cosnan den e comunidad caminda gruponan lo start peleanan grandi. Laat me pone, sí, claro, opa di remedi sigur. Laat me pone asina aki. Mi a gusta masha hopi mes e expresion di lider politico di MFK, ku awor aki ta in space pa bira minister presidente. El a bisa ku no tin espacio mas pa nos sigui bringa otro. Ma e great, ma e importante, pero mester duna e contenido. Pasobra, si bo mira e liña corá di campaña, anto mi ta coge un aspecto chikitu, kico tabata un spot cu a subi riba mercado, a bisa, nan no ta nos, pero nos tur ta di Corsou. Nan, nan, nan ta wòri ku nos, nan no ta nos. Kiko esei ta bisa? E ta bisa nos ku komo sosiedat chikitu nos tin, nos ke enfatisá riba e diferensianan ku nos tin pa ku otro. Ami ku bo, Tiko, ta mesun pretu, nos tin mesun kabei, nos tin mesun nanishi, nos tin mesun wowo, nos tin, nos ta yu Kòrsou. E echo ku nos por tin diferensia di opinion basá riba un diskushon ideológiko riba kon hasi algu si òf nò, esei ta keda. Pero pa nos yega asina leu pa bisa ku bo ta bo no ta mi, bo ta i ami ta aki, e ta eksistí den nos pais. E ta eksistí. Pero nos mester bringa. Pero di e banda Nos nos mester bringa pa nos p'esei mi ta kontento ku e ekspreshon final aki di dje pa motibu ku e ta konsiente ku nos mester ban traha pa nos haña otro komo siudadano di e pais i ku ke traha pa nos por saka nos pais di e problema. Anto e mi ta drenta pasobra ami si ta mira ku a balotá e pueblo i bisa bo no ta subi manifestashon mi ta via pasobra bo stan ke ta sensashon so bo stan ke ke si zundra e pueblo pasobra e no a skohe Hopi bia e style di manifestacion. Anto, awor aki nan nos ta mira den parlamento basicamente, si bo conta nuebe di MFK, cuater di PNP, uno di Trabou pa Corsou, uno di Kemp, dos di man, cu cuater di par, segun mi ta e oportunidad fantastico pasobra den e documentacion, pasobra den tur trabou cu a ser traha, lo mester tin cos bonnan e deternan ku ta permití bo sigui riba esei. Ku si e plan ta no rubber stamp, no nos kontra nan, sino no tin espasio pa sigui bringa otro, anto e ora nan e bienestar di pueblo mester por uní i duna tur hende e chèns pa hasi un refocus. Time will tell. Anto e ora mi ta bin ku e pregunta dikon so mi ta analisá bo forma di komuniká. Bo ta papia fe barika. Hende ku ta papia fe barika tin un dòbel kòntròl. E dòbel kòntròl ta ku asta su emoshon e ta dun'é chèns pa e no peka ku e emoshon einan. Anto bo sa tin den partido hendenan ku ora bo sinti nan ademhaling so, bo ta mira nan ta bringa dor nan ta. Anto nan posishonamentu. Ta empeorá kosnan pasobra un ta gelijk hebben, sino gelijk krijgen. Enton abo hasi un strategia ku bo a bisa, bo mi ta keda ña bo. Nos yegando na final. No, nos tin tempu pa drenta den dje. Kaminda Esnan di no, partido man no ta firma nada awor aki pasobra bosnan a manda un karta kaminda bosnan ta bisa gobierno no mishi ku nada, bosnan ta bai renegoshá tur kos ke disidi bosnan lo tin un otro punto di bista en bes di bisa ku no sabi kon mihó ku bosnan bosnan por yega na mesun kaminda pa bisa No, nos no ta firma esei. Laga mi komprondé un tiki di e brain einana. No sé si e ta un bon zet stratégiko. Bon, laat mi pone asina aki. Den terminologia polítiko, sí, e ta un zet polítiko, pero e ta un zet polítiko mará na kontenido profundo. Korekto. Oké, anto laga mi splika e kontenido profundo di kua partido man ta trese i kere den dje. Na 2012, 2010, mi tabata parti di un trayekto interno di masha manifestashon ku nos no tabata eens ku e trayekto di negosashon ku tabata tumando lugá na dies dies dies. Negosashon. No a tende, no a tende, a bai Hulanda, a yega a konkluí e negosashonnan aki i a yega na akuerdonan konkreto di kua lo mester a krusa di 2009 pa yega 2010 pa nos por drenta pais nobo. E gobierno ku a bini despues di un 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 elekshon liber demokratiko a haña ku e partidonan ku a forma pa yega na un mayoria di gobierno a yega na diesun asiento di kua man tabata parti di dje. Ma bai Hulanda den e delegashon ei. Anto den e delegashon ei nos a yega tur kos tabata pone pa firma. Tabata tin un pen pa e minister presidente di e tempu ei, señor Schotte, señor Josepa, ku tabata sta den funshon, tabata tin abogado, konsehero di gobièrnu e tempu ei, ke en pas deskanse awor aki mi ta kòrda su nòmber, a fayesé, tambe ta tei, señor Wiels, nos tur ta tei. Nos no por a kambia nada mas, pasobra E gobierno cu a sali of cu tabata saliendo ey, cu a caba di sali, a compremete tur cos caba. Enton nos a bin Corsou bek y nos a bisa pueblo di Corsou cu ta kiezersbedrog nos a haci. Pero nos no por a cambia nada pasobra ya ca tur cos tabata haci. Bin bek awor aki na 2021, Nos a negoshá ku Hulanda i nos a yega na un akuerdo polítiko. Ante e akuerdo polítiko ei ta mará na kondishonnan ku nos mes i parlamento a bisa ku por laga e kos den man di gobièrnu so, ku parlamento mester ta parti di e trayektonan ei di kua ta komprometé e desishonnan ku gobièrnu ta tuma. Papiando di trias politica. E ora ei a bai di acuerdo cu Parlamento ta haña un e autoridad cu e decisionnan cu gobierno ta tuma mester haña e aprobacion dentro di Parlamento. Anto e aprobacionnan cu falta den Parlamento, di cua nos a asistan cu nos a haci caba, ta mará na seis aña. Seis aña. Si e gobierno nobo ku drenta stan ku nos ta pasa kaba, por ehèmpel, esun ku nos a bisa ku ta e 12% ta mará na un aña, anto e por verleng, ta e gobierno ku ta bin ku verlenge, pero tin un par di medida i akshonnan ku a wòrdu ku mester wòrdu tumá ku ta mará na seis aña pasobra bo tin un landspakket di kua e landspakket ei e konai susesivamente ta drenta pasobra e intenshon ta ta ku despues di seis aña bo tin un pais bon kla ku bo no tin problema. Awor, ba bai elekshon, den elekshon pueblo demokratikamente a bisa mi no ta di akuerdo ku e loke bosnan ta bezig kuné ei. Nos a interpret'é komo man. Nos a interpretá komo man e loke nos a bisa pueblo. Ban sigui ku e palabrashonnan ku Hulanda aki, pasobra esei ta nifiká ku nos ta sigui haña entrada pa nos por sigui yuda nos pais, pero mes momento nos ta strukturá nos pais pa aki seis aña nos ta salí for di e problema. Elekshon a bisa nos no. Elekshon a bisa nos no. Ta nifiká ku nos a entrepet'é. Ku e sinku asientonan ku nos tabata tin a bira dos. E parti di koalishon ku nos tata kuné tabata tin seis, a bira kuater. Ke meni nos dos huntu a bira seis, ku ta mitar, mitar 50% di loke gobièrnu tabata por representá. Mas kla no por ta tin. Anto ora nos a bisa no, nos ta bai sigui komprometé konforme e karta ku nan mester manda pa nos di dia 25. Paso si nos bai di akuerdo ku e loke nan ke pa nos pasa den Staten ora aki, lo nifiká pa tur e direktornan ku tin ei, nan salarisnan tin ku baha, e trahadónan boi dje, nan tin ku baha. Pasobra ki ta pasa tin un mekanismo di dominó denter di e aparato di kada NV. Bo ta haña direktor general, e CEO, boi dje bo ta haña un direktor òf dos ku ta pegá pegá kuné. Kebe ora bo mishi ku esun, naturalmente e tin un defekto di dominó ku ta mishi ku tur hende. E ta konta tambe pa e kambio di e SG ku e gobièrnu di nos ei, ku tabata man, par i i MFK, a tuma e desishon e dia ei ku ta hinka e skal 18 denter di e struktura. No ta e gobièrnu promé, no ta esun di Emily hasié. Nos mes a traha esun 18, pasobra nan a traha e struktura di kua nan tabata kier a bin ku hendenan hende funshon. Nos a bisa no, nos no ta pone politikonan, nos ta pone profeshonalnan. Ok, nos a bin ke skal 18 ku a bira pareu ku e mandatario. Anto kiko nos a bisa awor aki? E gobièrnu ku ta ei drenta ta bisa no, tuma e desishon. Pero si nos tuma e desishon, nos ta mishi ku un komponente domino ku ta bai mishi kasi den bo henter bo aparato públiko, ku tur empleado públiko ta bai haña nan ku nan tin ku baha nan salaris. Nos a bisa no, nos ta bai komprometé nos ke kohi pasobra e tin efekto hopi grandi pa e gobièrnu ku ta bai drenta. Ke bende ke nos a hasi? Bisa tende. Nos hasi e loke nos ta tei te ku dia 19. Ku e karta ku boso a manda, nos a pone aserka, nos a bisa tende e sobrá kos denter di reunion di parlamento ta keda pa bo sta. Anto awor nan no ke hasié. No, nan a bisa yenko, yenko, mi ke bai den tur awor pa nos no pèrdè hopi tempu. Nan no, nos ta tin afsprak ta afsprak, afsprak ta afsprak bèrdat, pero pa bo por konkluí afsprak bo tin ku laga Un parlamento ku no ta rubber stamp di gobièrnu, mende boso a yama nos semper, bai hasié. Ke mende awor aki nos ke laga nan hasi. Awo si nan ta bisa, ok, nos ke hasié, nos di man a bisa ku nos no ke. No ku nos ta kontra, nos a bai di akuerdo ku e koi ku ta kaminda ta kaminda korekto. Pero pueblo i bosnan a bisa nos no. Awor aki, den parlamento awor aki te ku awe tin sinku asiento di par ku ta di akuerdo pa pas'é. Tin sinku asiento, no, seis asiento di par, sinku asiento di MFK. Sinku ku seis ta 11. Un mayoria pa por tuma desishonnan. Ke men no tin mester a warda dia 11 ki mes. Si nan ta kier hasi e bèrdat, bende nan ta bisa, nan por hasi normal. Pero e kos ta Tico, tume abo, tume abo, pa mi bisa un mens ke bisa mi pueblo, no ta ami hasié, ta nan hasié, anto mi por kambié. Ba bisa bo ta bai renegoshá, awor aki mi no a firma nada, bo tin sufisiente tempu pa bo renegoshá i yega na e plan ku ya ba bisa bo ta tin pa por hiba e pais aki dilanti. Nos di man lo ta welen pa sostené tur kos, pasobra mabia nan a bisa na kuminsamentu, nos no ta e polítika di bati kibra, manda un partido social ku kada hende den e komunidat aki mester di un oportunidat pa bai dilanti. Ora ki pueblo a skohe demokratikamente pa un gobièrnu, mi ta gun e gobièrnu, pasobra si nan traha bon, nos tur ta kontentu. Anto p'esei nos lo sòru pa e kontribushon positivo di kua nos lo por duna i lo ke duna i ta bai duna, lo ta na benefisio general di e pais aki. Na momento ku tin kosnan kritiko di kua nos lo mester trese dilanti, nos lo hasi esaki tambe, pasobra t'esei e partido di 50 aña aki a nifiká e añanan ku nos a pasa i nos tin tras di lomba. Ok, te bai hasi un, dos, tres pregunta mas pa nos yega na final. Mi ta yama bo hopi danki pa e kombersashon sumamente interesante. Nos ta mark'é pa posteridat. Dikon nos no a mira potensialnan di nos mes barionan, foral sierto barionan, den desaroyo di nos turismo ku ta permití si bo logra un desaroyo di e barionan aki, ta mira Boka komo un di nan, e impakto, e efekto multiplikador di esei ku ta drenta i nan sea ta pa nos mes ku ta drenta rekreá i den òf e turista muchu mas duru. Laga mi laga wak e video aki. Sí, entonces aki ta algo ku ami a traha. Laga mi kuminsá bai na tur e krítikanan ku mi a haya di kon ta hende blanku m'a pone, di kon ta kalipso m'a usa. Laga mi pone asina keda. Di kon mi pone Yu Kòrsou toka kalipso. Pasobra por el dinero baila el mono. Ami ta kumins'en mi konosé e sistema ku mi por bai serka doñonan di material puntra nan si mi por hasi un reuse di nan ku ta duna nan promoshon pero ku mi ta promo di krea un ambiente turístiko. Pasobra universo despues ku mi ta tin miles di potret ku drone ku mi amigu Manchi ku Henky Lohman a yuda mi saka di boka Samí pa e Fisherman Village and Open Air Maritime Museum einanan ku ta un tema bestial ku ta bai historia, kultura, pasado, presente, futuro, kuminda, piská, tradishon di peskeria i un fortalesa ku historia asina riku, kasnan di kunuk, un pueblo independiente ku un entrada so, komo mi ta kere di esaki, mi a traha esaki por nada, pasobra e barka i krusero pa kasualidat bai para afó nan, ke sirbi Boca tin e potencial cu si ora yega asina leu bo por pone un barco eynana. Mi punto ta, kico ta stroba nos di realisa cu en bes di laga un hende di afo bin splica nos kico ta nan vision, anto cuanto cos nan mester di nos, cuanto erfpacht nan mester di nos, kico nos mester drecha pa nan, nos tin di drecha Mangrove Park, nos tin di limpia e awa, nos tin di haci esaki. Dikon nos no ta bai wak e proyektonan lokal kaminda e infrastruktura ku ta di gobièrnu ta fortalesé e área pasobra amba siña nan ta den boka e un área ku tabata ta e Caracas Bay di ántes einan pero ku un pueblo ku lo por komo hendenan individual entrepreneur por hasi hopi kos. Dikon nos ta flohera òf ta mas fásil pa e minister kanda ku proyekto di otro hende broma kuné? Saka potret, mustra den korant, kòrta sin kaba konkretamente ta minimum loon nos ta haña en bes di bisa no, nos ke mas ku minimum loon, ta nifiká ban pa the sky is the limit. Ta mil eldo bo ke mil eldo, 3000 bo ke 3000, ta bo produkshon ta bai trese esei. Dame si bo pregunta. Komo bon yu Kòrsou. Bon, mi ta kere indudablemente nos mester bai bek, mi no a bisa pa mi hende ta sentral, nos tin ku tuma tempu pa nos invertí den e produkto humano. Korekto. Humano, e ingrediente humano, e fasilidat lokal ku lo mester uh, bisa, produsí sufisiente ingreso pa e hende por gana su sèn. Um, awor, den bo papiamentu i bo, bo presentashon, mi ta tin mi dilanti pa kolma ku e awe. Ta un buki di un historia i kultura di Salvador. Mi brother, mi, mi kurpa ta kue rela hoy, no? Ora bo ta pasa e loke ba tra ei. Pasobra kiko nan a hasi den e produkto turístiko aki ta un, menen ta yam'é un kuminda di ingrediente turístiko di Salvador. Anto kiko nan a hasi? Tur ingrediente históriko, kultural, nan a dun'é un balor i un number di kua e kos aki tin un balor turístiko. P'esun ku skohe pa bin Salvador, e sa ku e kos ei ora e bai e ta un salvadoreño, di kua e salvadoreño ta dun'é un servisio, anto e servisio ta mará na un kompensashon. Brother, un kos inmenso. E página, e kantidat di página den e kos aki ta, anto sin traha plachi prèt, no? No. 258 página di na kue hasta e produkto, lami kue un kos, un kos simpel. E tur kos E bonchi ku nan ta produsí na El Salvador, nan a dun'é un kon, un kontenen, un kon, un kon, un kontinente marana turístiko pa mustra e produktividat di dje, mustra kiko e ta hasi, kon e ta smak, kon e ta kome, den kuantu produkto nan ta hink'é i kiko ta su balor. Brother, inkreibel, inkreibel, inkreibel. Un kos asina bunita ku lo mi kompartié ku bo. Okay. Ku nan ku ta traha ku alma i kurpa pa turismo no awor aki. Um, um, laga mi pone asiki, ora bo traha tur kos ku bo hasi, lo bo haña krítika riba dje. Si tur kos ku bo hasi, bo ta hasié ku bon kurason, ku bon meta, ku bon atenshon, no preokupá bo. Si e pregu, e kritikanan bini ta pa algu pa bo drecha, México no bo ta drecha nan, si ta e criticanan cu ta bin manera semper y tur ora nan ey pa kibra bo, pa stroba bo, nos Un di e puntonan cu ami semper ta ke, Kòrsou tin, mi sa si bo sa, 180 kas di meishi ainda, kasnan bieu, 180. E ta un produkto turístiko. Gobièrnu gobièrnu mester bai pone un fondo na e plan bureau ku nos a trae pa nos ban e por ta den kura e famia. Nos ta ban renob'é den su estilo i dunele un balor turístiko pa ku e famia i ta hasi negoshi kuné pa nos por gana e sèn pa Kòrsou. Bròder, ta un un kos asina bunita ku Kòrsou tin ku nos ke krea. Nos ta trahando awor aki na renová e edifisionan den Punda ku otro banda ku ta importante, ku ta históriko, pero e historia di e pobresa di Kòrsou, nos ta nos ta take care di e historia di kapital, great, ku ta nos kara, UNESCO, great, pero e historia ku e hende di bario, di pueblo a biba ben na Westpunt, na Barber, na Monta, e kas bieunan ei di Minshenan, ban invertí den 180 nan aki pa nos reskatá nan, anto reskatá nan pa nan bira un produkto turístiko potente pa di kua nos ta bende. Ami tin gana di sali, mi ta bai dal un bar, mi ta bai na esun te na banda bou, mi ta bai drenta den dje, mi ta sinta, mi ta kome, mi ta dal mi drink. E mes ta un kos karu. E mes ta un e pueblo mes ta karga di kua e ta supplying pa e por gana un sèn, pero mes momento e ta sostené un produkto lokal importante ku pa mundu mester tin su balor, ku tin su balor importante turístiko pa nos. E dokumento di El Salvador ku a saki, esei ta den añanan Ban bisa un sigur un fe diesnuebe ochenta i unu e prome kos ku nos a siña kon bo ta duna un plus ku men áreanan i kosnan un balor pa nan por duna bo un idea unda bo ta pone prioridat den bo masterplan di desaroyo. Anto bo por usa por ehèmpel boka komo tal pasobra e kas di kunuku Tin un sistema di sirkulashon di aire ku hendenan no sa di dje, Inmenso. ku bo mester di e aircondition. Anto, Exactamente. finalmente ta ora e hende den e loke nos no a siña akinan ku ta filosofia di tempu liber, kon hende ta pensa, kon bo ta trankilisá hende, anto kon e hende ta sinti ku e ke siña bo kultura, pasobra tin seti un grupo grandi ku ta bai sali pa siña bo kultura. Ta pone mi kòrda dia mi a bai Sharm el Sheikh ku mi a kabi kanta den kamel, bunita zonsondergang, tur hende neta artistanan ta tapa, pasobra mi bira bai bèk, nan ta kitando paña pasobra nan ròl a kaba, awor nan a kobra nan sèn, awor nos ta ban e kampamentu. Den e kampamentu nan ta bende, nan sabi, riba 55 aña lo hendenan lo tin dolí, esaki ke esaya nan ta bende un koi masashi masha dushi mes, Nan ta tin un seis dòler, seis euro. Amba kumpra un pero ya, komo mi tin dolé lo mi nan mi di ku nan, mi ke un mas, nan di nan tin mas, mi di no bai seka mama, pidi mama un mas. Ai nan lo bai bin kuné, ora mi ta na Hulanda mi ta unta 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 esun a kaba, ma kue esun otro ku mi a kumpra, tralalá tralalala, Ker desir ki nan a bai ku e zeta tralalá bende mi, pa nan no bende mi no. Djis pa bo mira kon leu hende ta bai na krea fantasia. I nos turismo ta fantasia, fantasia kon nos ta, meskos ku nos hendenan di antes mester nan ta drecha kabei tabata konta kuenta, nos a siña atrabes di nos sistema di papia i skucha, asina tambe nos por eduká e turista ku ta sali pa crea su cultura. Pero un otro tipo di cultura pasobra ta manera mi amigo Marlon Regales di, Wenda puntr'e pa e cana cu ne e ruta cu Simon Bolivar a cana. Ño no skibié. Bo sabi toch na e na motet y na nan ta Correcto, sí, sí. Sí. El a cuminsa na di na plané, el a mustra nan potret, el a cana y nan asina ki cruza brug, conta di brug, bira parti patras y nan tras di gobernador, pasa plaza, core cana bay, dal un beter, segun ke ta yega den Penstraat, dal un beter cune para combersa cu un par di hende mas, ora el a yega, e homber a keda asina satisfecho, e homber di cune, homber, mi no sa ki mi tene na, cuanto bo ta cobra mi? E di, no, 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 duna mi un cos di bo smaak. E di el a cana un ora caba, e homber ki mi shen dollar. En bista ta dimas, pero djis pa bo mira tin kos ku tin un balor mas grandi ku un produkto. E tin un sentimento. I hende a saka potret, i hende a keda ku un kos ku e ta graba den su mente. Sin lubida ku nos tin artistanan. ku lamentablemente nan materialnan no ta disponibel pa e turista. Un maestro sea trae kap kana na ingles, spañó, franses, tur tipo di musik, chimbehilia. Nos tin di kuminsá enfoká ariba na final meskos ku esun ku ta doño di hotel ta bisa, Mi ke e tantu semper kamber den mi okupashon, mi ke bo transporte públiko a bis'é no, esun di taksi bo boñe. Mi ke pa bo eksponé tambe artista lokal den hotel. Mi ke, si, anto finalmente e mester nifiká si ku un hende di nos sea ta na boka òf otro kaminda fuera ku e no ta traha dirèkt sino ku su mes negoshi, ku su kasa tambe ta bati no. No ta klaro. Anto ku su artesania ta bende no. Anto nos por wak henter e isla pasobra henter e isla por bende na balor di kiko? Sinkuenta, sesenta miyon na artesania, sinkuenta, sesenta miyon na nos muzik. Anto nos hendenan bo no sa kiko ta kon leu nan ta bai. Mira kon awe m'a kohe un kantika ku un hende a trese a tuma us'é buskando ken hende ta. Mas kuantu like, kuantu like el a kaba bai Cuba, bo ta mira Cuba tin un área, mi ta kere bo tambe lo bai, spesialmente pa e artistanan bini, kaminda turista ta bini nan pa kumpra e produkto lokal di kua hendenan ta pinta i krea. Ke mende mi ta kere nos tin trabou pa traha, nos tin hopi trabou pa traha, si realmente nos baha a lo menos 30% e e e trabou ku nos a bin ta hasi di bati otro, skòp otro, kalumniá otro, konta kos riba otro, skibi kos riba otro, gaña riba otro, nos dediká e tempu ei pa nos ban konstruí un pais, mi ta kere nos lo logra muchu mas tantu adelante pa nos tur i nos yunan i nos nietunan. Awor, de laatste pregunta ta, si ke kambia areglo di estado ku ta artíkulo diestres, anto parlamento mester bin ku un propuesta bisa tende ki mi ke un bakunaplicht, mi ke un paspoortplicht. Kuminsá bisa kiko si nos ke i dikon ku ki basenan legal pa nos tin e klaridat i nan tambe pa pasa dor di e diskushon akinan. Ami lo bai inisiá e diskushon aki denter di mi seno di partido. Mi ta kere paso e ta un kos grandi. Mi por bisa aki na radio, na televishon òf si kabo kiko si, kiko no. E mester ta un kos profundo di kua e tres mekanismonan den nos partido, direktiva pero tambe grupo stratégiko di man pa hiba un diskushon profundo pa komo partido bo tin un punto di bista kiko si i kiko no i dikon i di ki manera. Sí, anto importante paso si no e kompanianan di barko ku hopi hende ke pa bini ta bin dikta un kantidat di kos paso CPA a disidié pero partido no a disidí, ni polítiko no a disidí, ni gobièrnu no a disidí, nos ta haña nos ku fèt a kumplí ku te kompanianan dje afó ta disidí pa nos kiko nan ke pa nos hasi pa nan hendenan ta safe en bes di nos Nos hasi hasi pa nos hendenan. Exactamente. Ok, bon. Kiko Cleopa ta bay hasi si si e no ta den parlamento? Bon, bij awor aki kaba nos desishon ta, òf e desishon di e partido n'e momentonan aki ta riba mesa ku nos dos miembronan di parlamento, señora McQuillan i lider polítiko señor Sio Martina, lo te dosnan ku a aseptá e e e e funshon honrá di ta miembronan di parlamento i den e dianan ku ta bai bini nos lo mira si esei ta keda manera e ta i si e keda manera e ta outomátikamente manera bo ta mira mi tras aki mi no sa si bo ta mir'é laga mi rèk mi man tiki e ta kologá mi ta mustra bo. Yes! Ta e e e pèchi di e funshon ku mi a bini ta bekleed den Kuerpo di Duana awor aki pa mas ku 34 aña komo funshonario públiko i nos lo bai bèk na e e posishon ei despues ku nos a hiba un kòmbersashon kaba ku e direktor interino di Kuerpo di Duana pa e ta na altura ku nos ta parlamentario af entrante dia dies i naturalmente nos tin e overbrugging ku lo mi apliká p'e i mi a apliká p'e tambe pa mi tuma un par di tempu pa mi por drenta bèk den e e trabou ambtelijk manera semper pa mi por sigui kumpli ku e trabounan ku semper mi a bin ta hasi pero esei no ta nifiká si ku nos a yama polítika ayó no bo sa ku mi ta biba ku polítika i nos lo tei 100% pa kontribuí pa Kòrsou bai dilanti. Awor, naturalmente lo bo haña uniform nobo. E size lo ta meskos ku e size ku bo bai laga? Bo, e size ku bo bai laga ta muchu grandi. Esun ku mi ta haña ta mas ku chikitu. El a bira mas chikito aki. Si, naturalmente, paso ora bo ta mas yong, bo ta come hopi suku. Ora bo bira mas grandi, bo ta come menos suku. Konsekuentemente, bo kurpa ta mas delegá ku loke bo tabata ta den pasado. Wèl, mi a gosa mundu di kòmbersá ku bo, mi ta spera hendenan tambe ta sigui nos. Anto mi ta spera otro bia nos por bolbe kòmbersá a medida ku e kòmbersashonnan ariba kua ta e leinan ku nos ke kambia i ku nos hendenan mester a chèns pa diskutí huntu ku esaki, anto ku nos ta respetá tur hende sin krea gruponan di diskriminashon. Pasobra no olbidá, dia kuater di mei nos a rekordá kon un hòmber loko ku ayudo di un gobièrnu hulandes ku ta den ballingschap na Inglatera ku tabata sa ku nan tabata hasi atentado kontra di e hudiunan, ku nan a obligá nan bisti un strea riba nan kurpa i finalmente deportá nan pa morto, ku nan no a spièrta nan, awor aki tur hende tin doló. Dinamarka si di si ta bisti strea, nos tur ta bistié. Esei ta un lès pa nunka nos diskriminá ningun hende den nos komunidat, ni esnan ku ta bakuná ni esnan ku no ta bakuná. Laga mi terminá. Nunka mi no a diskriminá, anto semper ta un kosnan ku Mi ta sinti mi diskriminá tampoko i si hende purba intentá so di diskriminá pa mi, eigenlijk e hende ta bal la pena bo papia kuné pasobra e no sa eigenlijk di loke ta hasi. Ta un ekspreshon ku Ser Supremo a bisa semper, konsiderá esun ku ta bezig ei e sa ke ta hasi. Un bes mas tabata un plaser inmenso pa nos a hiba un kòmbersashon ku otro. Mi ta spera ku no ta último bia pa Di tal manera nos lo por intercambia y haci otro un tiki mas sabí cada dia. Mi ta yama bo tanki p'esei. Corda bo tin moe hende caba cu bo ta bay cu bo a wak rond cu bo ta bay propone pa Cruz di Merito tene e comercial. Presenta bo candidato pa Cruz di Merito 2021. Riba Dia di Bandera dos di juli proximo, Gobierno di Corsou ta bay entrega Cruz di Merito. E aña aki ta di 18 edishon. Di e forma aki gobièrnu ta duna rekonosementu na personanan ku a i ta hasi aktividatnan meritorio pa komunidat di Kòrsou. Si bo ta un persona mayor di edat, di nashonalidat ulandes i ta biba na Kòrsou, bo ta bini na remarke pa bo presentá un kandidato. Pa presentá kandidato mester yena un formulario ku algun dato di bo mes i informashon amplio i balioso di e persona ku bo ta presentá. E informashon di e kandidato mester ta di type. Por entregá e formularionan pa mas tardá 23 di mei 2021, eksklusivamente via koreo elektróniko cruzdimerito@gobierno.cw i Sektor di Kultura i Deporte lo risibí esaki. Por download e formulario for di sitio web di gobièrnu esta www.gobierno.cw. Tambe por hasi e petishon na cruzdimerito@gobierno.cw òf yama pa mas informashon na e siguiente numbernan di selular entre ocho di mainta pa sinku di atardi na 562 7369 i 529 7369 i entre seis or djatardi pa ocho or djanochi na 516 2981 511 9278 515 4924. Ban rekonosé mérito di nos mes hendenan i pone nan komo ehèmpel bibu pa nos mes i nos yunan por sigui. Di e forma aki nos ta selebrá patriotismo i yuda forma un base sólido pa sigui konstruí nos nashon. Tin un pregunta ku mi a olbidá di hasi bo òf un opservashon, wenda si e kurason. Na Hulanda, Helmin Magno Wiels tabata bai konsientemente bai kòmbersá ku e diferente grupo. Hetty Marshall, otro amiga einan na Rotterdam, tabata unu ku tabata traha ariba e plan pa krea un sistema ku e yu di Kòrsou ka bin pa sinku, seis, dies, 20, 30 aña na Hulanda. ku ke bin bek Kòrsou pa krea fondonan di manera ku lo start konstrukshon na Kòrsou di viviendanan sin e Fundashon Kas Popular di manera ku hende ta bira doño dje kas einan ata e proyekto yama Ban Kas Bek. Kiko nos kon importante ta pa nos kòrda ku tin 150 i piku mil hende i hopi hende na Hulanda ku lo ta interesá pa. Den tipo di proyektonan asina no ta timeshares, no ta di kompra di otro manera den kreashon di espasionan di biba, sea ta pa studiante ku ta bin bèk stazjèr òf pa profeshonal ku ke lanta famia òf penshonado ku nos ta kòrda ku e tipo di vivienda ei mester bin a medida ku nos ta desaroyá nos pais den un término di mas ku seis aña. Kon abo Santa Juan? Bon, mi ta kere nos a menshoná awor un plan birou. E plan birou ei mester haña ingrediente di maneho pa bay traha riba dje. Anto aki tambe ta un di e ingredientenan di maneho importante ei, pasobra ta mará na komienso ku bo ta manda bo yunan studia na Kòrsou, fo'i skol básiko bai voortgezet kaba, despues mes momento hinka nan den avion manda Hulanda. Ke bo mester tin un maneho ku ta sigui ke koi i bin bèk kuné pa nan bin bèk bo pais. Ke men di e ta e mester ta parti di un plan total di planifikashon, anto mi ta spera unu nos komo parlamento, parlamentarionan di man lo vosiferá esaki den ampliashon di e vishon di maneho di gobièrnu nobo. Si esakinan ta ke bin kuné pa ku e instrukshon ku ta bai pa e plan birou aki i na di dos lugá traha konsientemente riba e aspektonan aki pasobra e ta yuda unu krese nos poblashon pasobra si nos a bisa nos tin un par di gobernashon ta bis'é Gobièrnu mester traha riba maneho di kresementu di poblashon. Ku 150 mil hende lo bo keda haña bo ku problema ketu bai, ku problema sosial, ku problemanan ekonómiko, pasobra bo no tin sufisiente hende ta traha pa vang òf pa paga, pa kontribuí i pa karga bo sosiedat manera mester ta. Bo ta permití mi duna Maggie Marshall bo number di telefòn pa e keda den kontakto ku bo i mustra bo e planennan? Kòrda bon ta sirbidó di pueblo mi ta. Mi numero di telefòn ta sinku 24 53 30. Semper tabata abrí, semper públiko, ke men di si ke yama, si ke manda un app semper mi ta disponibel i abrí pa kòmbersá i interkambiá. Maggie, asina nan bo a mira mi no a lubidá bo. Mi ta deseá bo hopi forsa, bon salú tambe, pa bo salú ta bon pa bo por sigui traha riba e plan Ban Kas Bèk ku ta krea oportunidatnan pa esnan ku ta studia, esnan ku ta bai pa periodo di sinku aña, dies aña, diesinku aña, por meskos ku bo ta spar pa bo penshon, ku bo por kuminsá traha tambe riba bo kas, pasobra ta krea un mekanismo ofisial responsabel kaminda ora bo bini, bo ta bini den e kas, e kas ora bo tei bo wòrdu di hür ta nifiká ta duna entrada pa bo kuminsá paga e bèk tambe. Hopi interesante, tuma kontakto ku mi amigo Eugène Cleopa. Laga mi kaba den e tono alegre ku Chabelita. Riba bachata mi ta dale. Ay, Chabelita, Chabelita stop yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. Ma bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. Ma bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Chabelita, Chabelita stop di yora. E raton ta sibu nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no horta pòchi suku nunka mas. Chabelita, Chabelita stop di yora. E raton ta sibu nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no horta pòchi suku nunka mas. Ay, Chabelita, Chabelita stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ay, Chabelita, Chabelita stop di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tu na suela i bo paña tu na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. Ma bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Chabelita, Chabelita. Chabelita, stòp di yora. E raton ta hasi bo nada mas. El a sali solamente pa siña bula para i no hòrta pòchi suku nunka mas. Ai! Chabelita, Chabelita, stòp di yora. Mira mucha ta na unda bo ta bai. Ku bo pia tur na suela i bo paña tur na tera. Mira mucha pa bo bolbe bai bo kas. Ta mi mama, ta mi mama mi ta buska. El a bai laga mi so den kas. M'a bai subi riba mesa pa mi hòrdu pòchi suku. E raton a sali bula riba mi. Chabelita, Chabelita, stòp di yora.